Ég ætla ekki að hafa sopa núna. Ekki, ég var einmitt að fixa, ég var að býða að tuga. Nei. En hérna, nei, mér veist alltaf ég gaman þegar ég næ fyrsta smellinu, sko. Já. Náði því núna, sko. Þetta heldur verið gert hjá. Já, ráðum með þetta. Það rísa áttur í kvöld. Já, bara, þetta er bara sá stærsti sófar, ég held ég með ég bara að segja það, sko. Já, það er. Það er bara ekki. Við erum að feta smá ótrána slóðir og við erum mjög spenntir fyrir sem þetta. Já, það, við skulum bara tala hreint út. Við vorum orðnir ansið þægilegir í sumar í fótboltanum. Já. En það er gaman núna með lækkandi sóla að fá aðeins breiðari vítt. Algjörlega. Og það er engin annan en Logi Bergmann í kvöld. Þannig að það er risa þáttur. En svo kom bara rétt aðeins að Dominus. Já. Ég fór í þrýttarinn dag. Já. Ljúffengur að vanda. Já, alltaf ég góður. Þetta er svo gott, splitt í tvennt. Svo geturðu sett þess mikið á kryddum og vilt, kostar ekki dögulega. Nei. Þannig að ég splitta í tvennt, setti pepperoni og skinku og allan pakkan, sko, en en svo langar mig bara rétt aðeins að minnast á hreyfi líka. Já. Birki, þú náttúrulega og diggasti stuðnismaður Reyvils bara já, sem við þekki, sko. Það er kannski bara fínt að koma inn að það, sko, því að mikið að fólki búið að nota þessi hopphjól. Já. Þarna, ég var nú bara að keyra hingað og þarna þá sá ég tvo menn slasa í vegkantinum. Já. Og ég lyfti niður rúðinu og sagði, hvað gerist fyrir ykkur? Nú erum nota þessi helviti hopphjól, sagði hann. Þetta eru dauðagildur. Ég sagði, hvernig að vera þið bara 1000 kalli í Reyvil, takk. Akkurat. Og þeir segja, við gerum það hér eftir, það er búið eðlík andlutaðum, þannig að ekki taka sénsi. Nei, nei, já, það hérna. Við fáum mörgla málsókn á okkur frá hopphjólunum, þannig að, já, bara Reyvil. Já, lúksusinn. Ekki taka sénsi. Lúksusinn felst í leðrinni, eins og ég segi alltaf, hjá Reyfli. Það er nýja slagur þeirra. Já. En ég held að sé ekki eftir neina bíða því að við erum með gesti kvöldsins sem valdi sér lag. Já, heldur betur. Já, það. Lag sem við leiðum þekkjum vel. Já, Logi Bergmann, fjölmiðlumæður með meiru. Hvernig svo ástæðlega því við höfum haft, vertu velkomin. Já, takk. Takk. Bless. Bless. Hvað segir þið? Herrið þetta lag, byrjum á því. Já, það er bara, mér fannst það bara að vera því þið eru búin að vera með Ghostbusters. Einmitt. Þú veist það sami tími og svona eitthvað svipaður upp í þessu. Þetta er svipaður tími, já. Já, þetta er 80s. Eins og þú sagði, tóna vel við Ghostbusters. Já, já. Já. Mjög sérst að dokna lagin. Herrið, byrjum bara á fyrsta take, Atalanta 2, United 2, þínir menn að fara upp. Já, ég held að. Það er hérna, og klóraði jafntefli á móti Villarreal og svo vinna það Young Boys í sérstakum. Við reddum okkur í gegn, einhvern veginn. Óli átt eða Óli inn? Ég er Óli inn. Já. Sem er mjög sérstakt, sko. Já. Og ég er fá mér hópi. Ég hef trú á því að, hérna, sko, mennið eru bara að muna hvað Ferguson var lengi að ná United. Ef þú heldur að Solskjær hafi þetta identity sem að Ferguson er? Ég held bara að þú verð, sko, eins og í öllu í lífinu, þá verður þú fyrir að síðar ákveðið, sko. Mm. Veist, ef þú ætlar að vera, sko, með sjötta þjálfaran á hvað er þetta, 8 ára eða eitthvað? Ég man eitthvað síðan hvernig. 2013, cirka, já. 8 ára. Já. Það átti bara orðin eins og Watford eða eitthvað, sko. Já, ég skilji. Eða Chelsea. Já, eða Chelsea. Já, eða framsóknarlokkurinn bara, sko, koma bara alltaf, sko. Já. Það er ekki gott. Nei. Og klæðið ekkert í puttana, það heyrðið bara þessum nöfn Conte síðan, þú vilt bara halda Oli. Sko, já, ég þá trú að sko fótbolti og eiginlega bara allt lífið snýst mest um sjálfstraust. Já. Og þegar það kemur sjálfstraust í United lið þá held ég að þetta fara að ganga. Já. Og hérna, og þú veist, þetta er bara hlutir gerast. Mhm. Bara eins og liðupáleiku að bara slys. Já. Og þú getur alveg farið gegnum að Bruno hafði skorað bara þetta snemma í leik, þá þetta verið alltaf annar leikur. Já. Svo bara fer þetta allt til helvítis. Já. Það er bila á liðið sem er bara fullt af sjálfstrausti. Já. Og veist, fyrsta hugsun er alltaf fram. Já. Og það held ég komið, sko. Já. Held að Ronaldo sé að koma með það í nýta lið. Já, mér myndi fyndi vorum að þessa ræði fyrir þátt að það er rosalega fyndið að fólk er að gaggrína í United fyrir að tekið Ronaldo, sko. Því að þetta er bara. Já, ég var að skora bæði mörkinn í kvöld. Já. Og ég er bara búin að skora öll mörkinn ykkar. Já, soldið. Já. En þú veist, þetta er bara, hann er bara vinnir. Og það er það sem þú þarft, svona, sjálfstraust. Algjörlega. Skákmaður Logi Bergmann?
Ég sko var nokkuð góður skákmaður einu sinni. Mm. Við getum votta fyrir það. Já, að sjá fólk að lega það. Við teltum hérna, hérna, mjög gaman. Ég hef telt í, ég var að reyða, bara síðasta sko, mót sem ég kefti, fyrir ég held að séu 16 ára síðan. Mm-hmm. Það vann ég Íslandsmeistari kvennaeinska, Guðfríði Lilju. Mm. Og hérna, og fikk velun fyrir fléttu mótsins. Já. Sérstaka velun, hérna, Jökulsson sem hefði með hrókin. Einmitt, já. Skemmtileg velun. Já. Flétta mótsins. Flétta mótsins. Já. Og það var semst sex leikir flétta sem endaði með máti. Já. Það var óvenjulegt náttúrulega, en þú veist, var, þetta var klukku og ég átti 5 sekundur eftir. Já, í tímarekki. Já, miklu tímarekki, þá sá ég eitthvað svona, þú veist, þekki þetta, þú sér eitthvað í móðunum, þess að við vorum að bæja á stáð. Þú svipaði þessu skákina, þú segir, ég sé það er eitthvað. Það er eitthvað, þannig að ég bara er ekki nú, eitthvað með góður aðeim. Ég hef unnið Þröst Þóraldsson. Hefur unnið Þröst Þóraldsson? Þannig að þú ert þarna nánast þitt annan lögheimili er þarna á Grensásvegi í T eða ekki? Já, T, er það enda á þar? Það er núna í Skeifinni sko. Já, já, það sem ég sendi afhenda mínu, það er hérna. Já, stóra skákum. Stóra skákum. Nei, ég var þar, já. Hérna í T og skákæfingar á laugardögum og svona. Já. Svo hérna, þú veist, bara fór maður að hafa áhuga þeirra. Já, og þú svona, þú miður þetta við kynþróska aldurinn að fá svona fyrir þetta. Það er venjulega, þú áttar það á því að hanga þetta inni á lögutum er ekki bara að gera neitt fyrir því. Nei. Það er ekki bara að gera neitt með það. Ekki bara að tala þannig reyna, það er ekki bara að gefa mikið á klúbunum og helga. Nei, það er lítið, ég var enda lítið á klúbunum og helga því ég var sko 12 ára. En pappi kendi mér að tefla og hérna, ég hef reynt að kenna börnunum mínum að tefla og það hefur gengið hörmulega. En það voru ekki til farsíma þegar pabbi kenndi verið tefla. Nei, það er verið að keppa við, það er auðvitað að fá fólk til þess að tefla þarfst að keppa við bækur heldur en TikTok, sko. Já, það er svolítið þannig og þú veist, bara TikTok er harður húsbóndi og svo er líka erfitt einhvern veginn bara að aftur byggja upp sjálfstraust hjá krökkum í skák, af því það er leiðilegt að tefla. Já, tapa, ég ætla að leiðilegt að tefla. Já, það er gaman að tefla og ég veist, einmitt, þú veist, maður vantar eitthvað svona sem er svona álíka góður sko. Já og þegar þetta er þetta geggjað punktur, þegar þetta tefla við pabba einn sem þú veist að er miklu bentið þú, að þú kannski vinnur hann, það var það bara þegar að leiði þeirra og þetta er ekki hópið þrótt, þannig að það var þannig fyrst sko, svo þegar ég vann hann í fyrsta sinn, fyrst gaf hann með drottningi fórkjöf, svo hrók og svo engi fórkjöf, ég man þegar ég vann hann fyrst sko, það var alveg bara svona stund. Já. En Logi hélt nú bara að við fórum á Rex sko, þá hélt hann nú eiginlega bara jarðaför skákarina sko, þegar hann var að tala um að þetta væri bara nánast, það væri bara 10 ári að menn eins og við værum bara atvinnulegir. En ég meina þetta er strategía, skilur við, þetta er hérna, og þetta er gaman og mér finnst alltaf skemmtilegast að tefla hraðskák. En heldur samt í alvörunni, bara í fullri alvöru, að þetta sé bara, að þetta sé, þetta átti við á einhverjum x tíma en í dag er þetta ekki? Sko, þú veist, gallin við skák og ábyggilega komin úr trefni er svolítið eins og gallin við fimmleika. Mm. En það var allar að vera góður í þú þarfst að æfa sko 6 tíma á dag mm-hmm. bara frá því þú 7 ára eða eitthvað, skilur við. Þú veist, eða þú allar að vinna. Mm. Getur orðið sko góður í öðrum íþróttum sko á svona kannski að því þetta er ekki líkarspörur og þetta er ekki, og þetta er sko, þetta er, þú veist, við erum komið svo langt með skák, hérna svo mikið þekkt í henni, sko. Þú veist, ég held við hefum aldrei eftir að sjá svona nýjan Bobby Fischer, sko. Nei. Veist, það er bara... Nei, þetta er orðið aðeins minna heillandi heimur með tilkomu tölvuna, sko. Já, já. Er ekki bara freka það að það er erfiðar að hvetja fólki að vera að setjast niður við skákborði? Jú, bara, þú veist, ég vissi alltaf bara hver var heimsmeistari í skák. Já. Ég er bara ekki hugmynd að hana, sko. Nei, það er alltaf kóngur í Magnús Karlsson. Já, það er mikið á. En það spurði hvort við vindum okkur í eina kortis. Sko, og ég mikil pælari, sko, sem hún gefa hún nægan tíma. Já. Nei, ég þarf, nei, ég má bara vera 5 minútum, eða bara, nei, kortir kannski. Já, sem ég á tala með hann. Nei, hvernig er ég að tala? Þessi maður, þessi góði maður heitir, þetta er rússi sko, það er að rústa sko. Já, hendi mér í rússa bara, Er þú með hvít? Alexei Sassonov sýndist mér. Já, ok. Ég tefli alltaf sömu skákir, bara svona, þetta er svona ekki. Jú. Ég tefli alltaf sömu skákir. Já. Veist, þetta er alltaf bara sömu leikirnir. Þú veist, ég er bara,
ég er einföld sál. Solid fjörurritar tafla. Er það aftur blitt fransku? Og kemur að með einhverjum að stæla með að setja peði bara fram einnir reið. Já, peði fransku þetta sko. Ó, þetta er ógeðslega leiðilegt. Ógeðslega leiðilegt. Af því að fór ekki okkur átt í þig, kannski. Já, af því að, þú veist, ég vil ekki tefla svona, að ég ætla ekki að fara með drottningar fram hérna, en kemst ekki neitt. Ég hérna, en þú veist, menna að ég vil gera þetta, þá má bara gera þetta. Já. Mér drullu saman, sko. Við, sko Leifur, við fengum nógu þáttan á þess að hafa hugmynd hvað það gæti skáls. Já, það já, kom okkur skemmtilega út. Ég kann að meta það. Já. Það er nefnilega, sko, þú við reynum nú að vinna okkar heimaðinu, þá voru öllu erfiðar að koma stæði hvort menn kunni eitthvað í skák, sko. Það er ennla pínu erfið, sko. Já, ég veit skiptum bara hérna, tökum þetta bara. Ef að Wikipedia vissi hvað það var að gera, þá er það náttúrulega alltaf undirkafli. Skákunnátta. Já, já, það, væri, það ætti að vera þannig sko já. En kemimenn sem að standa fyrir ferðabakkanum, Birgir. Já, ég er náttan ferðabakkan að segja. Já, já, getur alveg komið inn á það. Þeir eru með ferðabakka okkur þúsugall, þeir eru með grímur, hanska og hvað var þetta? Kemi? Já, það eru mínir menn. Er það? Já, já, hemmi, minn maður. Já, já, hann er ágætur í golfi líka, ég get sagt eitthvað. Hvað er með það? Hvað er með það? Hann er reyndar, hann var lélegur í sumar, hann var mjög lélegur í sumar reyndar. En hann er alveg, hérna, við erum spilum saman golf einu sinni vikur. Já, ok, geggja. Hann er alveg fýtt, sko. Já. Þannig að ég kaupið mitt grímur hjá hana. Þegar grímurna voru þá tók ég þessar svörtu. En það ekki það? Jú. Basic stuff. Þeir líka bara þeir fara inn á kemi.is, það er alltaf. Tunnutrillin. Tunnutrillin, já. Er þrýttir eindaka tunnutrillin? Nei, sko, ég hélt þetta væri tunnutrillin hljómar ekkert vel. Sko, ég hélt þetta væri tunnutrillir, þetta hétu víst bara tunnutrilla, sko. Já, ok. Trilla tunnur, sko. En ég rýbrandaði. Já. Við vorum bara að bera þetta fram tunnutrillir heilan þátt, sko. Og hvað vilja þeir, hvað vill Hemmi vita Loga? Já, veit ekki. Sko, Hemmi mikill lánsmaður og vill hrósaði fyrir að klára stjórnmálafræðina á ekki nema 25 árum. Já. Frá 1993 til 2018. Það er, þetta er sko, þú veist, þetta er bara, ef þú ætlar að gera þetta almlega, þú þarft að, þú veist, leggja svolítið að vinna í þetta. Já, þarft minn tíma. Algjörlega. Já, ég þarf minn tíma. Já, sko. Allt ykkur sinn tíma. Þú veist, þetta, maður geta alveg spólaði gegn með eitthvað hraðnum á þremur ára, sko, þá lærir ekki neitt, sko. Nei, einmitt. Þetta, og spóla bara gegn með eitthvað bók, þá manst ekki dúrinn. Síast ekkert inn. Þannig að ég er lít hann á, ég tekið þetta ekstra vel, sko. Já, ég byrjaði að læra bara í miðju kattastriðin, sko. Það er bara aðeins, sko. Ég er endur oft hugsað, þú veist. Ég, nú er ég námi núna, ég bara... Kannski ætti við bara að taka þetta á svipið hún að... Já, án grín, sko. Já, ég meina í alvöru. Já, síðast ekki neittir. Þú veist, ég vann alltaf með námi líka þannig, þetta var, þá afsökun líka, sko. Nei, verið, ég ætla ekki útskrifast núna. Ég ætla bara að bíða En þú er í nóg snúast á þessu tímbili, eins og þú segir, og tókst þig góðan tíma að ég velja ritgerðarefni. Já. Ritgerðin heitir, er hægt að bera saman leiðtogaskipti í stjórnmálum og þjálfaraskipti í fótbolta? Já, þannig heitir að missa klefan. Já. Og fjallar eiginlega um það, hvernig það hvað gerist þegar að þú skiptir um stjórnmálaforingja og össlist það og svo bara ég að saman hvernig hvað er að þú skiptir um þjálfar. Mm-hmm. Og það kemur í ljós að það er sko alveg glettilega svipað. Ok. Eftir með dæmi, eða þú veist. Já, já, það er alveg sko, það er mörg dæmi sko í ritgerinu það hvernig þetta hefur sko fullkomlega heppnast og önnur það sem þetta hefur ekki, þú veist, gengið alveg en þú veist, ég meina þetta hefur mjög oft gengið bara mjög vel. Er hann, sko, hann sér í gegnum þetta þessi rússi eða ekki? Ég er ekki viss sko, ég er alltaf reyna á þetta. Hann er alltaf að fara að setja riddara minn í eitthvað vesen en það. Ég spá ég að henda riddaranum hérna og drottningun upp í hots og hota máti, það er rosa cheesy. Hann lítur að sjá í gegn að hann er rússi hann sko. Við kaupum þetta skákinn í fimmur. Já, þetta er svolítið finnar, ég veit það, ég kaupið það alveg. Já, en ég sem sagt, já, ég hefði mjög gaman að stjórnmálfræði eins og var. Já. Mér hefði stjórnmálfræði mjög áhugavert fag, sko. Og þú veist, eftir áhyggja hefði ég verið ógæslega til í að fara í stjórnmálfræði og geta pínu einbeitt með aðeins, sko. Já. En það var ekki boðið, ég var alltaf að vinna, sko. En að fara út í beinlínu stjórn, hefur það ekki hefðlega? Nei, það hefur ekki hefðlega. Nei. Og ég held að mun ekki gera það, sko. Það er bara, það er svona alltaf því mannskemmandi, sko. Já, Það er bara hvað við segjum um stjórnmálum, en er bara, sko, það er, sko, raunverulegt áhyggjumál. Þú ert að taka á því holskeflu af...
Já, og þú ert bara sko, leiðindum, sko. Ég er þekki engan stjórnmálamann sem er ekki stjórnmálum til að láta gott þessu liða. Nei, einmitt. En menn láta alltaf eins og þeir séu sko einhver séu bara í þessu fyrir sjálfan sig og séu algjör súper ógeð sko. Já. Sem er mjög ósangjarnt finnst mér. Sko, þessi drittarinn, hann drepar hann alltaf hérna með biskupnum og opnar hérna allt hérna. Það er bara fínt. Gerðu það bara. Svona top of mind leiðtogaskipti sem að gengi upp. Sko þú veist kekki spurning, Ingibjörg Sólrún var alltaf alveg sko hérna mjög merkileg leiðtogaskipti. Ertu að tala um Ingibjörg Sólrún Jóhann? Þegar hún verður formaður samfylkingarnar. Já, þeir eru svo ungir sko. Já, þeir eru svo ungir, já. Þeir munið þetta ekki. Ég maður þetta ekki búið sólunum sko, en that's it. Já, já, that's it. En þegar hún tekur við sem formaða samfélkingara. Já. Það er hérna, það er til hans mjög merkilegt. Gott transition. Já, það var hérna mikið transition. Og bara nokkur sko, ég meina, þú veist, marga tilhörni Framsóknarflokksins sem að gengu alla vegna sko. Já. Hérna, það er alveg... Hvað er svona besta í fótbollarnar, segir við þetta? Í þjálfaraskiptu? Já. Tuchel, ég bara lítið. Mér langar að segja Tuchel. Já, alveg tölfræðina yfir fótbolta á Íslandi. Já. Yfir það hverjir hafa gengið best. En já, Tuchel er náttúrulega alveg sko klassist dæmi. Tíma Teo líka. Já. Sko, varstu að taka alveg að... Ertu þú með íslensku tölfræðina? Já, ég tók íslensku tölfræðina. Og það er alveg... Það er líka skemmt spurning. Svo gerist það líka í þessu að sko, svo finnur þú bara, þú veist, þú ert Aston Villa skipturinn þjálfara. Já. Þeir fara upp. En svo er Aston Villa bara svona gott lið, þannig þið fara aftur á sinn stað. Já. Þú veist, allir flokkar, öll lið eiga sína miðju, sem er svona normi. Já. Og þeir kannski fara niður og svo kemur nýr þjálfari, þá fara þeir upp. En svo fara þeir alltaf aftur á þann stað sem þeir sko í raun eiga heim á. En nú getum við tekið aftur þá umræðu sem við talum í upphafi með að þú vill halda Solskjær. Já. Ok, nú ert þú búin að tókst alls konar dæmi í þinni ritgerðum hvernig það virkar. Komstu ekki þeirri niðurstöð að það væri bara svona, herra ok, það virkar að skipta um þjálfara? Það virkar sko... Tímabundið kannski eða? Tímabundið, og hérna, en þú verður líka að gefa því smá tíma ef þú ætlar að ná okkur á ég að leika. Já, hann leikar yttar í GSX þá. Já, það er gott að hafa þig sem bara, sem fylgist með. Ég er ekki á því, af þeim vagnir, sko. Sko, á ekki bara opna hérna aðeins hjá mér og taka þennan. Jú, eða klára skrifin þrjú. Manstu? Já. Byrja að fara með biskupin út og hrókera og... Já, ég veit að það er sennilega alveg sjónum við, sko. Þú mannst að Kaspar og sagði það, þú ert ekki tilbúin að sækja fyrir hún búin að koma öllu heim, sko. Já, ég veit að, ég þarf eitthvað með hérna aðeins að vanda mig á því. Hann á, sko, hann er búið 55 sekundur, ég er búið með... Já, já. En hann er sennilega ekki að tala við neina nú. Hann er ekki spjallandi, held. Þú veist, hann þurfti langan tíma til að ná einhvern veginn að koma sínum hlutum í gegn. Já. Og allir þurfa þann tíma. En einhvern tíma þurfti þetta játa að sigra, hei? Já, en svo sko brennur út, þú veist, það gerist líka, menn bara klárast. Þú ert bara búið með þinn tíma, það er ljóst að þú ert ekki fara að gera neitt, þá átt að fara. Og það er þannig í öll, já. Bara alveg saman hvort það er fótbolt eða... Fjölmjölum mestu? Já, ég oft sagt það í fjölmjölum. Ef þau hættur að vilja skapa og búa til eitthvað nýtt, þá áttu bara að hætta þess. Einhverju fjölmjölum með þess að hugsa til að hugsa þér, jæja. Margir. Það er alveg slatti sem ég finnst að sko, sem að svona bara ok, er þetta ekki bara orðið gott? Hver eru þeir? Nei. En það er bara, svo bara eiga menn svona periódum, menn festast í einhverju og þú veist, finnst ekki gaman í vinnunni og svona, það getur alveg gæst líka. Já, en ok, punktur með maður samt basically sá, ok, þú ert að tala um, þú ert að bera Solskjær saman við Ferguson. Já. En á einhvern tímanum verður bara áttað á því kannski bara svona, ok, þessi gaur er ekki Ferguson. Nei, sko það er engin Ferguson. Nei. Og það er engin sem sko er að, ég heldur að díla við sömu sko stöðu og Ferguson var í, sko skilur, það er svo merkilegt með Ferguson að hann sem sagt kemur, þú veist, þetta er hann bara heppin líka, hann tekur við liðin á tíma þar sem að bara allt var einhvern veginn bara úðandi í sko hérna hæfileikum. Þarna, vel gert, já. Þegar að menn sko eru, þegar að hérna
allir eru að koma upp, þetta unglingastarf eru að koma og það, það er ekki hver sem er fyrir, það er svona skammt einhvern veginn. Hryggjar svona bara beint já. Í hendurnar. Bara þessi 92 hópur, hann er alltaf bara svo sérstakur og hann hafði skynbræði á því að treysta þeim til að gera það og í retrospekt getur líka velti fyrir það, sko, hefði hann treyst þeim alltaf eða voru það kannski bara því að hann martaði með. Já. Þú veist, hann ákvað að gera það, að gefa þeim sensin og það bara gekk upp. Já. Menn hefði það ekki gengið upp. Menn hann er einum leik frá því að vera rekinn. Hann er einum leik í enska bikarnum frá því að vera rekinn. Og hérna... Hvenær er þetta? Þetta er annað að þriða sísona hans. 80 og eitthvað það sem að þeir vinna Wimbledon sem sagt. Já. Já. Og maður sem ég man eitthvað heitir nú að skora sérst mark sem var aldrei neitt sérstaklega merkilegur skora sérst mark í sigurmarkið og þar með heldur hann starfin annars var búið að ákveða rekan og það er bara staðfjörð sko. Og rest is history tóti, sko. Rest is history, það er svolítið mikið hann hvað gerði hann núna, ég misti það hann leikrittar F4 sko að því ég fekk góðan tíma já, til að hugsa svara spurningunni þinni Birgir sem var bestu leitur að skipta í fótboltasögunni mér datt í hug að þið voru líka að tala maður þyrfti smá tíma til að koma að sinni hugmyndafræði að ég myndi segja Klopp, svona seinni tíð, Klopp í Liverpool og Heimir hjá FH Já, ég myndi segja frekar Óli Jó hjá FH en allavega Klopp hjá Liverpool Heimir átti alveg tíu góða ára Já, en Óli Jó er þá svona tekur FH en hvað er að mesta skref sko já. Og þú er þetta, þá bara allt í einu verða FH einhver sigurvegar sem voru klárlega ekki á því sko nei. Og það myndast einhver kúltur í liðinu sem var bara þessi sigur kultúr sem bara gengur hún á völlin og þú veist þú ert að fara að vinna og þú veist það er ætlast við þessu vinnanleik Það er bara einhverju vesinni Ég veit ekki hvað helst ekki vera Peppa Púlara inn í podcastið Nei, ég, það er enda, ég tengi svolítið við það en samt, svona, sko Nei, ok, Klopp, ég öfundarlega búin með mjög mikið að hafa hann, sko, ég vinna það, sko Ég get líka sagt því, ég byrja sko alveg djúpstæði verðingu fyrir Liverpool Já Fyrir það, sko, að þetta er alvöru klúbbur, sko Þetta er ekkert eitthvað Manchester City drasl sem bara keypti eitthvað titil bara frá Arabíu, skilurðu þetta er ekki að, hérna þú veist það var ekki sturta í þó peningum Nei. Bara nú raunverulegur sko sigur og þetta er klúbbur með svona raunverulega armleið og hefð og allt það sem er fallegt í fótbolta sko. Bara ef að stuðnismennin væri ekki svona óþólandi maður þá er þetta bara það var eitthvað gegn það til í það það var miklu auðvitað þegar að halda með það væri lífið miklu betra ok hann draf bara tilbaka já, en svo á þessum notum ennsku boltarum þá er reyfilsmenn mjög ánægði með að þegar þú letur sjá því umfyllur um ennska boltan já þá vorum við að tala pitchside af vellinum úti já, það er enda besta gig í heimi er það ekki? Jó drauma gig sko það er mjög fyndið að maður má ekki vera bólur þú veist þú... nei, þú voru að passa þig sko já, maður, ég á enga mynda mér með neinum af gaurun sem ég hitt það skilur Við fórum, við Eiður fórum á Stamford Bridge og ég satt sko fyrir ofan varamannabökkinn hjá Chelsea og Dimitri Tasselbank, þetta var Chelsea Liverpool Dimitri Tasselbank var hérna og Emmanuel Petit hérna satt á milli þeirra og talaði með fólta og hérna, og ég á enga myndaði Þið langa ekki tengið ykkur að laumu selfie að Nei, þú mátt ekki vera bólur en það er ógeðslega gaman og frábært að vinna með Eiður sem bara, þú veist ég held að menn almennt gerir sig grein fyrir í fyrsta leik hvað hann er og rosalegt legend þarna úti já. Bara það er hún kemst ekki hálft skref með honum það er bara og, er hvernig er verið niður í London bara með honum það er bara vesen það er algjört vesen en hann er ekkert neginn orðin svo vanur þessu já þetta þrapa hann er hann með stjörnundi mínur er hann bara þú veist hann er þannig að hérna að þú ferði eitthvað með honum já. Og það er alltaf bara þú veist bara Gutti Jónsson, legend, bara alltaf eftir hann já. Og það er sko, þá veist, fáránlegt hvað þetta er hvað hann er mikið númer hann úti sko en samt náttúrulega ekkert fáránlegt með það hvað hann gerði sko Nei, alls ekki sko já. Við kunum hann besti þakki við leigur sko, við erum bara tilfæðum Svokkalega Og hvað vildu þið vita, Hreyfismenn? Já, þeir voru svolítið að spá sko, þeir eru með, þetta er þrítætt spurning Þeir þóttu svona vita að þeir vilja hafa þetta fleiri ferðir en COVID hefur svolítið sett strikið reikningin eða hvað Ég átti að vera á hérna núna úti er þetta ekki sínslegt hérna Sérum á drottninguna og losum okkur vennar riddar sem fyrir mér þannig í staðinn og hann hlýtur að gera annað hvort
ég átti að fara út á United Liverpool. Já. En lendi sókví. Sem betur þeir fyrir því, fórst ekki á United Liverpool. Þannig að hérna, ég slappi það. Það hefði ekki verið neitt. Hversu mikið tekur, hefur tekið þið inn á því? Ekkert. Hefur þið getað látið sjá þig eftir tí, eftir postmats? Ég er svo miklu betri með þetta. Já, varstu verri? Ég var miklu verri, núna er mér bara, þú veist, koma, þetta er bara fótbolti. Já. Þú veist, ég var algjörlega óþolandi með svona hluti og var bara fúll og eitthvað svona, sko, svo er þetta bara, þetta er fótbolti í öðru landi og þetta er ekki mitt mál. Já, þetta er vinna mín hérna í verðandi. Og þú veist, og var einnig náttúrulega að vera að pínu fama það líka, sko. Já. Mólum við kemur það með aldrinum? Já, sko, þau vart að vinna þetta, þú veist, móta, þú veist, bjöskar á sjónvarpið alveg, sko. Já. Þú getur ekki verið í pitside bara. Nei, það er ekki vel síðan. Trista tönnum þetta. Það er ekki vel síðan. Þú vilt ekki hafa bara hött að Magga Anfield sko, pitside sko. Þú vilt það ekki sko. Hött í Magg. Fór einu sinni út að lýsa hérna tveimur leikinn. Fór á Anfield, lýst tveim leikinn. Fyrst leik í deildinni og svo MS-deildinni töpuðu báðum. Það var geggjað að hlusta hann eftir það sko. Það var brjál. Ég segi það skil. Ok, en þú nær losaði við riddaran allavega. Já, ég losaði með hennar riddaran, þá er reyndar komið svolítið peð í andlitið. Já, en þú vilt freka peð í grilletu riddara, sko. Já, það er reyndar rétt. Ég er reyndar með annar riddara sem hann er sko að hóta mér hérna líka. Riddara drepur, peð drepur biskup etir. Dreftu? Já. Og svo bara biskup etir. Já. Og valdar. Já. Já, og spurningin var hefnilega vald. Já, þessar spurningar eru svolítið innblásnar frá já. Því þegar við fengum Thomas Thor sem að hefur svolítið verið þessu kikið líka, sko. Já, hann er ekki pappmaður. Og hérna... Hann var með góðsvör, sko. Já, hann skulum ekki setja press að lofa hérna. Ok. Hann er mjög góðsvör. Já, hann er mjög góðsvör. Ég ræði það. Já, en hver er skemmtilegt viðmælandi sem á hefur fengið til þ Ég hef heyrt að hann sem svakar að pressa. Ég get sagt ykkur eitt hérna sem kom mér óvart að eftirleiki þá fara að þjálfara vinna aðeins sem klefa og það er hljóðum, sérstaklega gaman á Anfield þegar sem stendur þá ganga leikmyndi framhjá sko. Anfield er ógeðslega lítill í raun og veru sko. Og þú ert bara hérna tekur við tölun og klefarnir eru bara hérna þannig að þú leikmyndi lapp fram þá er Liverpool City, Liverpool van eru brjálaðir og ég man að Störling dundraði í hurðina, það var alveg trilltur sko og hérna Púðhafna með mækinn og hérna neða, þetta er mjög trublandi að vera að teppa líka og hérna já, hann sem og ég fer svona tala við Klopp en Klopp kemur alls ekki strax en því þið eftir leiki fyrir Klopp fær sér eitt vindil þetta finnst þetta ekki eftir alltaf leiki? Já, hann fer hann að fær sér eitt vindil Fyrir taugarnar eða? Nei, bara það er svo gaman Stemning, já. Já, það sé, vindil, svo kom hann að tala um mig. Og ég hefði rosalega gaman að tala um það, það er nú ógeðslega mikið stress og hérna, Sky beið eftir honum Carragher og ég var bara að tala við Klopp og ég hef átt að fá tvær spurningar en hann var bara svo, hann var svo gaman að hann var svo gaman að tala um Ísland bara, vindu að veitir hvernig veðri væri og var eitthvað svo ríkalega slakur og Hvernig fór Og bara líka, veist, gaurinn inn á alltaf algjörn legend, sko. Já, því miður, hann er ekkert eðlilega likeable, sko. Hann er fáránlega likeable, það er bara hann. Miður, sko. Já, það er ákveðin skellur. Þetta bara... Það er komin til að skar. Svolíkja, hann sé líf, á ok, heldum við að fram... Heinsins breiðasta bró, sko. Já, hann er alltaf með bara eins og hann er ekki ennur hest. Hann er múin að borga svo 10 milljónum fyrir þetta stel, sko. Ég get að lúa því, sko. Já, þannig þá ekki fengið þér rétt fyrir stærð. Ok, þá það. En hver er þá leiðilegasti viðmælin? Leiðilegasti viðmælin er sko fótboltamenn sem er bara svona, þú veist, hafa engan áhuga að tala er aðna því þurfa að vera þú veist þú bara skikkaðir í viðtal og eru bara svona farið og hvernig leikunni spilaði bara they had you know they had good game me had eru bara eitthvað farið yfir leikinn eitthvað það er mjög skoðan eða þú veist það er ekki gaman það er mjög skemmtilegt að menn segja eitthvað Viltu ekki nefna neina nátt? Það var svona ekstra leiðilegur. Hérna, neini, þetta er neini. Neini, ok. Það eru bara svona gaurar sem koma á og svo náttúrulega líka sko oft leiðilt að tala við gaurarna sem að eru unni tala ekki ensku eða svo stu, enska er ekki fyrsta mála því þeir eru bara náttúrulega ekki góðir sko. Já. Að þeir sko, þeir eru aldrei að fara að segja neitt
sérstaklega spennandi að þið bara er ekki nóg góður í ensku til þess. Nei, ok. Þá ertu búin að segja spurningu Hreyfils. Hvernig... Þetta tótti lokaði okkur það. Já. Þetta svolítið fastur með hennar biskuparna, ég ekki að fíla það. Ég elska það samt við höfum ennþá nægja tíma, við höfum að fá okkur vindir með klopp og slaka ást. Það er líka, það er líka, sko, mér finnst það svo gaman að við séum bara að spjalla og svo er skákin bara að malla á háu leveli líka, sko, það er bara... Já, þetta er alveg ágætt skák. Þetta er svona biðskák, sko. Já, þetta er biðskák. Já, er þetta ef ekki... Bara opni lína, bara hrókra að sitt, nei, beti, ok, þá, nei, þú verður að drepa fyrst á... Þú verður að drepa á F-in fyrst. Já, ég í svolítið vesinni með það, sko. Ef ég drepa hérna, já, hann má alveg koma hennar hróka hérna bara hvert sem hann vill. Já, ég ekki hann fyrir því. Við erum ekkert að stressa hverju því. Nei. Drepum bara. Kemur hérna upp hér á okkinn. Hann getur ekkert gert með riddaranum, er þetta eitthvað? Þetta var bara mjög góð leikur þér. Já, ekki bara, þetta er bara ágætt. En Lói, ég var spá, af því að þegar þú talað um að vera hérna með Hasselbæk öðrum einn og Petit hinum einn svolítið svona eins og við erum við hliðin á því núna sko, já. Eða svo veit við erum þú og ég er bara nefndi þrjá lögum sem þeir bara eitthvað en hérna já, en að vera í kringum svona menn sem Carragher, Stirling er bara ég veit ég svolítið að setja á punktin en ertu með einhverjum fleiri svona skemmtilega sögur af svona stórum nöfnum sem þú búin að vera í kring sko Thomas eða Kasper Schmeichel hefði ekkit eðlilegur til dæmis ábygglíkt skemmtilegur en pabba hans það er eitt svona moment sko, sem er ógeðslega fyndi já ég er þann pabba sér við förum á hérna fyrsti leikur sem ég fer á er United Chelsea 4-0 leikur bara þið byrja hérna seasonið í fyrsta seasonið hans Lampard og hérna og við erum þarna og eftir leik þú fyrir svona fótballleik grasið er heilagt já. Það má enginn fara hann á grasi nema smækirinn alltaf bara stendur á grasinu og ég kem hann á og Eiður og við erum bara hérna út á stöndum hérna út á Old Trafford og tala við smækirinn Petti smækirinn er bara hérna alveg léttur og við erum að tala og ég bara, veist, að hverju er enginn taka mynda þess líka þú búin að horfa hann og gauði miljón sinnum sko en svo var annað sem gerði sem ég varst að vera mjög skemmtileg það er þannig að þetta er fyrsti leikurinn og þú veist, mætast hérna Óli og hérna Lampard. Frank Lampard og taka við liðunum sínum og þetta er allt, sko, þetta er allt stór mál og ég hafði svo gaman af því þegar hvað hérna svo sem sagt ef verið að bíða eftir þeim í viðtölu og allir bíða eftir þeim þá komu þeir báður að tala við Eið og Eiður náttúrulega spilaði með hérna Lampard og Óli þjálfaðan rétt í Moldi, já Moldi. Þannig að þið gáðu sér bara svona 10 mínútur í að spjalla vegið meðan öll pressan beis. Þetta er geggjum myndaðið það sem við erum bara að tala að fara yfir málun öxleis og þú veist eftir svona leikir allir að þú ert að senda, þú veist, við til strax sko. Æ, þetta er bara að tala vegið. Þú ert að með þeim. Ég með þeim bara alveg lítið sko, einhvern veginn. Já, ég er einnig líka. Já. Ég veit eitthvað mér fannst. Ég er aðeins að klúra þessu skákvistir, samt. Þannig að Ég er bara mjög, pelsmakar, mjög fín er svona, veist, hann er svolítið drömbur hann er svolítið svona, og þú veist allir sem að spilaðu með hann sem hann var ógeðslega leiðilegur Já, hann þótti alveg ógeðslega leiðilegur og svona einhvern veginn, hann var aldrei neitt honum að kenna Nei. Bara aldrei í sögu United gerði hann aldrei neinn mistök Dómursmenn þeir leiðust aðeins á snúðið fyrir þáttinn Já, ok og þeir voru með sögu sem þið langa fallast eftir frá þér, það er sem sagt þegar þú fer erlendis í golfferð nánar til tekið til Barcelona og lendir í hrekk, sko Já, það, ég er sko mikill áhamaður hrekki skrifa bókum hrekki um fyrirlestum hrekki og þess að tekin bara sjálfur alveg geðveikt, sko Þannig að það, Leita okkur í gegnum þetta Ok, það er þannig að við erum á leiðin út í golfferð, þetta er viku golfferð og þú veist, þetta er við erum að fara til Barcelona Og ég náttúrulega, þú veist, Hún var ekki í plörunum með einhver 2 ára fyrir, var það ekki? Já, ok, akkur er fór... Byttu, hann er að fórna peðinu sínu þannig? Nei, hvað þarf að gera? Ef ég drep peðið með drottningunni, hann drepur, getur að drep biskupin, ég drep tilbaka peði, ef ekki gera þetta bara? Gera það bara. Já.
Já, og hérna, og þeir, hann, sko, hann náttúrulega hóttar að drepa peðið þarna með riddaranum sem er valdað á drottningunni, en það allt í leið, ég hatta þetta peð hérna, og þá fæ ég svona telex, kemur svona flugfreða með svona telex-skeiti bara því miður hafi golfsetti mitt orðið eftir á Íslandi og ég, þeim, þú veist, ég varð alveg brjálaður, sko, þetta var vál komin í loftið og einhvern veginn og ég fór bara að leggja saman bara í huganum ok, býtum við senda setti í dag og komin til fjóra daga þú veist þá þrý dagar eftir að ferðinni og bara fótt og ég ógeðslega pyrraði sko. Og svo semst ég bara og þetta bara staðan og ég bara labba út af vélinni kem flugstjórn og segi bara annan náði ég maður sem að gerði algjörlega sko. Og það er, þú veist, góðir hekkir eru þannig það er enda svona, þú veist, á jákvæðum nótum Já, þú varst búin að graða upp þannig númerið að Skúla Mog. Já, ég var í því, sko. Já. Ég var bara í einhvernum svo leiðismálum, sko, þannig, í vélinni, sko. Já. En þetta var enda svolítið áhugað sem þú sagðir, skilgreining á góðum hrekk, það er að þú nærða hrella einhvern almennlega, en það hefur engin eftirmála eða hvað? Já, sko, þú veist, fyrirlestara sem ég fer yfir svona 10 reglur hrekkja. Já. Já, ég vissi samt að geta peð. Já, já. En þú hattir þ Nú komum við riddaran í eitthvað smá veist. Sko, núna áttu eiginlega, nei, ég veit ekki. Það þarf eiginlega að fara sko, að vera með eitthvað stæla núna með það, sko. Endilega? Já. En ég átti ekki alveg hvernig ég geri það. Ok, það lítur að koma. Jó, sko býta, hann getur ekki skákað með alveg. En ég á alltaf fengið. Já. Já, okay. Svo ekki mér svo gur D6. Ok, já, en þá bara okay. Bakkar hann bara um C3. Já. Þetta er allavega ekki slaguleikur. Nei. Já, það er gott hjá mér, sko. Já, ég bara með hana með, sko. En já, 10 reglur hrekkja. Já, þær eru eiginlega aðalega þær að þeir hrekkir verða enda á jákvæðan notum. Það er sko alveg gríðarlega mikilvæg regla. Mm-hmm. Þú vilt ekki láta mann halda hann að vunnið í happdrætti og þú veist, svo kemur í ljós hann hefur bara vunnið þeirra skart, skilur, og er alveg að blankur á hann áður. Nei. Það eru svona hluti sem skipta máli eða vart að hrekkja fólk. En sko, ok, þú ert með þessa fyrirlestra og svo framvegis. Hvernig fegstu hugmyndin á að gera þetta og svona þinn uppáhaldsrekkur? Sko, hugmyndin, þú veist, ég hef alltaf verið mikið trekkjarlámar og skrifaði bók um rekki bara á sín tíma sem var, ég má kalla hana með tölu bók, hún seldi svona mikið til þess. Já. Og hérna, og það gerist þannig að ég tek rekk nýr í vinnu, svona rauðarrekkjum á alls konar skrýtnarrekki, einn var í sérstöku uppáhaldi, hann var vingunum mín sem var að vinna þarna og hann var svona lesgleru og svo einn daginn, já ég vissi að myndi gera þetta, við höfum ekki mikla ráð að gera þessu Jú, ég hef pínu á að gera þessu, en samt ekki Nei, bakkaðu bara séð þér á það Já Já, hann bara Hérna, ég seti vaselín á lesgleru hennar sem var ógæslega fyndið vegna þess að þegar hún setti upp og hjálfinu var orðin blind sko. Og hérna ógæslega fyndið þess að hún tekur bara glerur hans og bara sé ekkert hvað er að gera sko. Og svona stúpi trekkir eru ógæslega skemmtilegi sko. Þetta þarf ekki að vera gáðulegt þetta þarf bara að vera skemmtilegt sko. Það er ekkert líkilegri og hérna og alls konar svona dót sem að ég hef gert sem að veist, hefur bara skila sig mjög vel sko. Já. Þannig að ég, mjög, trekkir eru miskili fyrir bara margir halda og sérst að gera það til að sko grík. Særa eitthvað, neð, þetta er einhvern ekki, nei, þetta er ekki grík. Vinar þeir já. Bara ég er rekki eitthvað, sko. Já, já. Rekki bara vinni þeir, ég raun og veru. Hefur lent í misjafnum rekk? Margir rekkir hafa misjafnum, sko, bara, veist, og það er bara ég hef aldrei lent svona í alvöru, svona meira áttara veseni, sko, að, hérna. Var ekki sem sagði við þeirra, Logi, þú verður bara að hætta með þetta? Þetta er hægt að vera fyndið, sko. Logi, viltu bara ráða inn bara einhver grínist eða þú verður að vera þetta í? Ég hef þó ekki verið að hlusta, sko. Ég finnst þetta ógæslega gaman, sko. Þetta bara, Trekkir eru líka skemmtilegt fyrir bara eins og þú segir að þú gerir það rétt. Já, að maður gerir það rétt. Þú verður að gera það rétt, sko. Já, sko, ok. Ok, þetta var þetta vel góður leikur í honum maður, þessi gaur er góður sko Já, hann er, sko, ok Hann er bútið fullt af veikleikum og þeir ystuðun alltaf loga, sko Akkur má biskupin ekki drefa þetta Nei, því hann er verið að fara að fórna, hrókuð þeir bara eftir, já. Sko Já, já, ok, og það var mátum upp í borð Það er bara hár rétt sér leikur Biskupin er bara eftir Já, frekar hann er peðið
Já, þú vilt ekki að veika kóngstöðinu? Nei, ég vil það ekki. En þá losnar hann með riddaran, en hann er svo sem ekki að fara neitt með hann, hann allavegislega riddara heldur. Já, hann að segjur. Þetta er bara rokk svolítið, hann bara pefindi voru ekkert að sýna fyrir það, sko. Logi er alltaf að byrja að tefla neittur eftir hann, sko. Já, ég tók smá periódur undar því. Já. Sem var alveg gaman, sko. Já. En gallin við það, sko, er að þú kannski vinnur 2-3 á skákir, þá verður, sko, þá metur forritið sem svo góðan að þú tapar svona 6 í raun. Það er engin gaman að tapa. Nei. Hérðu, Leifur, höldum áfram. Já, höldum áfram með spurningar, það er nóg eftir, það er nóg að taka. Næsta spurning snýra því, sko, hvernig tekur ferillinn af stað sem fjölmiðla og sjónvarpsmaður, hvernig tekur hann af stað? Já, hvernig byrjar þetta svona í alvörinu að tikka? Þú veist, eiginlega bara... Og var þetta planið frá upp að það? Nei, sko, þú veist, pabbi minn var framkvæmdastjóri Þjóðviljans, sem er náttúrulega fyrir eitthvað tíð. Þjóðviljinn var sem sagt málgagn Alþýðubandalagsins. Já, einmitt. Þetta erum talan bara þann tíma. Og eins og Morgunblaðið er málgagn sjálfstæðisflokksins í dag? Morgunblaðið er, ég veit ekki málgagn hvers Morgunblaðið er núna, sko, en þú veist, það er ekki sjálfstæðisflokksins, sko. Svo ég verð að skjóta þér af því ég sagði þetta, þú veist, ég var lítinn á að pólitík, ég bara að byggja mér heilt. Nei, þetta var alveg snið þannig. Ég ætla ekki að skera svona stóra snið, sko. Nei, ég ákvað bara, mér langaði til að vinna við fjölmiðla, það var svona eitthvað bara, þú veist. Hvað er þetta gaman þarna? Þeir eru svona átt að... Þarna er ég bara, þú veist, gutti, ég bara, þú veist, ég var í Harvard og hérna, og fjölbyrðu ormála, og Þjóðviljinn var hann í næstu götu. Við lifum hann bara bara mistu það þessu heim hvað, sko. Og ég hérna ákvað bara að svo góða endalaus kennaraverk og ég einhvern veginn bara enda á því að verða íþróttafréttamaður á Þjóðviljinn bara, þú veist, Víðir Sigurðsson sem er núna mokkan og stalkið letið eins og brasa, hann þurfti að taka sér frí eitthvað tíma og ég leist hann af. Þú búin að vera í Harvard? Ég búin að vera í Harvard, búið með það, þannig að ég ákvað bara að gera það og hérna og var það bara ógæslega gaman. Var það bara sumastarf eða varstu bara ráðin að inn? Ég var ráðin inn í svona aðeins lengri tíma, hann ætlar að reyna, neða, hann getur, sko, jú. Hvað er það pælið núna? Sko, hann ætlar að reyna, hann er alltaf að reyna að skáka mig hérna. Já, þú veit ekki, hann er alltaf að reyna að fara að losna við hennar biskup. Þannig að hann ætlar að reyna að losna við hann, hann mun reyna, hann fórna með hrók fyrir hann og skáka mig svo hérna. Leittu bara hrókur atið. Já, hérna. Já, hann er búin að vera að gera ekki neitt á skákinni. Það er rétt, hann er ekki gert það skatt. Og hérna, og ég byrja þar, bara ráðin í 9 mánuði og ég var ekki, þú veist, ég var ekki á neinu sérstöku ferðalegi þessum tíma, sko. Þannig að hérna, það hentaði bara mjög vel og ég, svo veist, bara elskaði íþróttir og fór bara að gera þetta. Já. Svo bauðist mér vinn á Mokkanum og ég fór þangað og svo bauðist mér vinn á Sjónvarpinu og ég fór þangað og hérna var það í 14 ár, já, bara alls konar. Mm. Og svo hætti í sportinu og hérna, sem var þetta ekki mín hugmynd, en þú veist, bara fór að gera fréttir. Já. Og þú veist, þetta er bara að þú byrjar á okkur og svo kemst það í að þér gengur ágætlega. Já. Þá bara heldur áfram. Það er hérna, veist, þetta er aldrei einn ákvörðun í öllu þessu ferli. Það er aldrei ákvörðun um að ég ætla að gera þetta. Já, þú ætla að gera þetta. Ég bara enda það. Já. Og svo lendir á þinni fjöl og þá bara... Já, ég henda og þú veist, það er bara þannig, ég meina það er gaman í vinninni og þú ert að gera það sem er skemmtilegt, þú ert að skapa, þá bara átt að halda því áfram. Já, hljómar. Ég, mér finnst það bara að vera svona lífsspeki ekkur sem að ég held að sé ekkert galinn, sko. Nei. Rétt þessu svartu veit ekki hvað hann að gera nú. Hann er, það er smá panik. Rússinn er að panika núna. Já, ég held að, en... En já, þú sem sagt, sko, við erum, svo er næsta spurning. Er það stærsti félagsskipti í íslenski fjölmiðla sögu þegar þú ferði yfir til Símons? Ég sko, nei, ég, stærsti félagsskipti í íslenski fjölmiðla sögu er ábyggulega þegar þau eru á annars vegar þegar, sko, Páll Magnússon fór yfir á Stöð 2 á sínum tíma. Og þegar Ómar Ragnarsson fór yfir á Stöð 2, það er sko fyrir eitthvað tíð. Við erum svo ungir með... En maður er svo milljónu sinni heilt hvað Ómar Ragnarsson var mikið nátt. Já, hann bara, þú veist, það var algjör drögt. Fór hann af frá Rúf? Fór frá Rúf yfir á Stöð 2. Hann var alveg herra Rúf og fór yfir á Stöð 2. Ég fór alltaf, sko, eiginlega að vera vel að, þú veist, menn ég skipti fyrst yfir á Rúf yfir á Stöð 2, það var alveg alls konar vesen og, þú veist, ekki mikil hamingi með það.
Hitt var svona eiginlega. En þú heikar ekki við að taka ákvörðun sem er umdeildar? Nei, ég heik ekki það. Nei, ég bara, þú veist, þú kemur að okkur tíma þar sem þú finnst þú ekki vera að gera það sem ég langar til að gera og þá bara ákveður að skiptum og það er óþægilegt og það er erfitt og maður skilur eftir vini sín og allt sko en það er stundur bara verður maður að gera það. Nú veit ég að fólki heimi stofið er að búa á skjáin sinn og segir við ekki það bara að fæst bara betri samning hins þannig. Jú, jú, ég meni ég fekk bara mjög góðan samning og þú veist það hefur alltaf eitthvað að segja þegar sko einhver metur þig að því er þér finnst að verðleikum það er alltaf bara það er alltaf gott bara fyrir bara ego og embonkan og allt sko en hérna ok, líka... Rúfstöð 2 eða stöðu síminn hvort var svona, fannst þér starra á þeim tífumóti? Mér fannst þú rosalega bæði stórt og erfitt að fara drefti bara aftur hrók bara? Hvað gerði? Já, hann drafði hrók í minni já, bara í góðum hún já að fara yfir á, mér fannst erfitt í raun að fara yfir á hérna stöð 2 frá Rúf, af því þar var ég svona fekk ég alveg gríðarlega mikið uppeldi og átti, þar voru allir mínir bestu vinir og allt, það var alveg gríðarlega stór stökk fyrir mig en ég þurfti að gera það, ég bara vissi það. Finnst þið mikill munur að vinna í þarna? Bara ég vissi að mikill gera þetta líka. Já, tökum okay, bara að rítara hérna ég, síðan ég á náðan tíma, hann er drottning, í steik. Já, drottning drepur og hrókur F1. Já. Þetta er að fara bara í sko, Leifur, hefur einhvern tíðan verið jafn lengi með eina skák? Hann vill fara hérna, hann vill hrókur F1, alltaf já. Bara já, ég meina það nei, F1 við hérna komum já, það var það sem F1 já, af því annars trefum já, F1, já, ég veit, já ok, við erum peðið við rentafli, þetta er lengst að skák í sög og hann er komin undir mínútu, þetta er lítið mjög út já, fyrir ármyndur eftir en já, sérst, munur nú að vera opinber starfsmaður og í einkagerðum sem fjölmjölumar sko, hann er töluverður sko. Það er alveg, þú veist, það er sko stöð 2 sérstaklega sko eins og hún var í gamla dag var miklu meira, þú veist, það var miklu meira edgy, það var miklu meira að gera þegar ekki að fara að ná í þessi peði hérna jú, hann er ekki að gera neitt allavega núna sko. Hann er, það er ekkit að frétta í þessum manni hérna rúsin er bara með allt niður það var sérstaklega sko á þessum tíma á stöð 2 var og, þú veist það var alltaf öðru sem miklu meira að gerast og svona og hérna já, býta, ég fór geggja, ég var að hægt að tala við ykkur hvað er röglega þú segir, ekki var að taka sér peð svo var að fyrst sem hann gerir að vera að taka peði en að hann fyrir upp með peði, hann er að hann er að falla, býta, hann bætist við tími já, hann bætist við tími, sko ég vissi ekki að hann var í spjall þetta líka sko. Nei, ég meina, rússin er bara í ykkur hvað ætti sér rússi að hafa gert merkið að dæfinni já, einmitt, já. Hefur þú fyrir hefur hann fyrir smækilega? Nei. Ég var nákvæmlega. Ég var hann hangið og ólt drafáttum fyrir smækil. Ég segi nei. Og þessu heila grasið hann. Já, það er algjörlega heilagt grasið hann. Nú fer hann hjá sér og gleymir hóknum. Sko. Nei, hann getur ekki gleymt hóknum. Hann er búin að hugsa svo. Ok. Þetta er að stefna í eitthvað mest að játn í játnská. Nú getur við virkja hrókin. Ok. Já. Þetta er alltaf leið. Ég er bara að æsa hann aðeins hérna. Ég er að pirra hann. Ok, hann mun alltaf gera þetta. Leifu verðum að minna þessar kák, sko. Ég vinnum með þessar kák. Sko. Nú setjum við smá púður í það líka. Ég ætla samt að lesa meina spurning. Ok, ég lesa þetta. Púður í það. Já, sko. Eins og frækt er orðið og það er orðið hans er frækt að þá Egil gilsa til að taka það í FNF Blu já lendi Logi Bergmann einhvern tímann í þessu þegar hann er með spurningin frá skóla á, er það? Já nú kemur ekki fjöllu það nei, ég hef ekki heyrt það ég er alveg já, ég er alltaf með það bara út að státt sama tíma og þeir eru í loftinu nei, þetta er bara, sko, hjá unga fólkinni að minni bara svona 20 mínus bara að segja, já, lendi Logi Bergmann einhvern tímann í þessu þetta er bara frasi eins og bara þetta er semast, þegar hann er með spurningin kennir sína þá eru þeir að já, efast við spurningum hans og þá segir hann lendi Logi Bergmann lendið þú í því einhvern tímann? Einhver efast um spurningum hjá mér? Já, og var svona eiginlega gaggrín hann bara nei, ég nei. Sko jú, sko, þú fórst aldrei vel út úr því sko. Okay. Það, þegar þú ferð að gaggrína spurningar og efast um eitthvað ok, þetta er, ok, nei, tjöldan hann er, hann núna þetta er allir góðu ok hefur ekki bara fara að starta þeir nokkar eða? Okay. Jú, eða ekki bara, jú, ég bara fyrir upp með okkar FP upp já. Já, bara F4
Sko. Byrjum bara í æsing. Já, en sko, það sem ég veist magnaðast í þessu öllu saman er að hérna, þú er ekki hirtið það, því að þetta er alveg risa frasi. Ok, drepið, dreftu, og svo hrókur, dreftu, og svo, nei, fuck. Það sé, að það, Ég tekna mig. Og svo ethin. Já. Peðið ethin. Þú voru að valda peðið fyrst. Já, svo erum við alls konar hótari eins og rókur CSU og... En Leifur, þú glemdir einni sko að það áðan sem er hversu mikið leittist þér þannig þegar þú varst í þessu banni þannig? Eða það var mér leitt, sko ég kláraði PR-rit hérna þá. Já. Það var endar geggjað. En þú veist, mér leittist, auðvitað dröllu leittist mér sko, þú veist, það var alveg þannig. Hvað var þetta langur tími? Það voru endað í 5 mánuðum sko. Já, þó ekki það. Nákvæmleikur. Nei, jú, ég var það. Nei, jú, já, ok. Ég var það alveg slatta, sko, en þú veist, svo bara líka er það þannig að hérna, svona er þetta. Er þetta ekki svona cheap shot, eða veist, er þetta ekki smá svona, þau voru bara sárir? Jú, þau voru bara mjög óhressir með að ég skildi fara og töldu að ég hefði ekki átt að fara. Það var ekki elda hrókinn hérna, er það ekki? Sko, það er, Leifur, það er eins og með byggt upp handrit fyrir þessa skák, sko, þetta er bara, já. Nei, sko, ok, leittu bara hrókur asju, hrókur asju hrókur asju þá er þetta að hóta P og F6 ok, það er rétt íta, sko. En, já, hann getur náttúrulega ekki gert með kóngin sjáðu þið, hann er búin að vinna upp sinn tíma já. Hann er búin að fá Karpov til að tefla þessu skákbyrði síðan með svart sko. Ég held að Karpov er einhvern að taka vitt alveg sko. já já, hvar voru við? Gleim okkur skák ok, ég er búin að taka sérst ok, þannig að hún leitist ekki neitt annað þetta hálfa ára annað sem hún var jó, þetta var sko alveg, þetta var alveg en þetta var samt sko þú veist, ég var í viku í sóttkví núna daginn mér leitist meir í henni já eiginlega, ég held ekki að sagt það já hérna sérstaklega þegar þú kemst ekki í þáttinn já, þetta var svona sko, þetta var en þú veist, þetta var bara fór svona og ég, þú veist, þegar við vorum að ganga frá samningu þá satt þetta verður aldrei svona og ég bara sagði, já, við sjáum bara til. Svo bara fór þetta bara nokkala þannig að þetta fór bara allt í vesen. En nú er ég oft þekktu fyrir að tala tandurinn í íslensku. Fannst þér, veist, fannstu tvö eða sín eða 3-5 þeim tíma að vera að þú er að fara að fara bak við þá? Já. Ábyggilega, sko. Þú veist, þetta var alveg bara, þú veist... Ylstjóla. Hvað? Ég er ekki hérna bara. Rússalega skák, sko, er þetta spjallan líka? Já, hérna, þú veist, það er alltaf þannig, þetta er alltaf að skipta vinnu í þessa bransa, það er oft alveg pínu svik, sko. Já. Þetta er alveg, hérna, þú veist, þetta... Það er svona fá liðið eitthvað, eða þetta er svona... Já, þetta meina, það er svolítið þannig, en ég var, sko, rosalega hrifin af þessari sýn, sko. Ok, hvað þarf að gera náli? Sko, ég er svolítið að velta fyrir mér að reyna að loka hann inn í þarna með kóngin. Ég er upp á því hvort ég að sko við eigum það bakið þar að bjóna í átöfli já en ég held að við séum en við erum vinnerar hérna í stúdíónu sko en við erum vinnerar hvað sko, mér ætlar að vinna hérna. Ég ætla að fara hérna mér stela þetta seta hann upp seta konginu hvernig ætlar hann að valda þetta pen hvað meinur hann fyrir bara logið má ekki drepa peðið hann að hæra minn því að þá er komið drottning hann kemst ekki tilbaka hann ekki hérna, hann kemst ekki upp núna nei, ég get alltaf sett hann í þráskók núna ef ég nenni já, það er rétt ef ég nenni, já það er svo ég geti bara að tala við ykkur já ég veit sem settir ok, hvað ætlar að gera? Ok við erum alltaf mikið hey. Nei, nei, ok, ok var ekki þrísva? Ég held, jú Er hann að bjóða með jafntefli? Nei, þetta er jafntefli sko. Þetta er jafntefli Ég finnst nefnilega alltaf þegar ég hef tefla leitinu eins og okay, einnig að snemma sko. En það er Ég átti okay. síðan sinn á að setja hérna peðið upp hérna, sjáðu Ok, maður sjá, hérna Þetta, fara enn tilbaka Ok, hvað langaði að gera? Ok, hann fer Þess er stöðu Ég veist ok, hann fer, hérna, sorry Hann fer hérna Já, í þessari stöðu hefði ég verið til í að setja hérna, sjáðu, staðan fyrir að gera þetta staðan svona, ég hef verið til í að fara upp hérna um peði ok, hvað gerir hann þá? Ok, hann er náttúrulega hættur að tefla eða hvað já, þetta er bara þú ok, hvað hefði hann getið gert? Ok, hann má ekki skáka því, þá fyrir kóngurinn upp sko, já heyrðu, ég mun að skáka ég mun að skáka þetta er unnið, ég veit að ég held að vera þrisvar Þetta er unni, ok, sjá því, svartur á engan leik Hann á engan leik, ef hann fyrir hingað, ef hann fyrir hingað Þá var hann mátt hérna Þú varst með svarið Ég veit það Ég spurði, ég er ekki þrisvar
það er svo langt síðan kvöld. Já, það er þrisvar sko. Já, það er þrisvar, já. En þetta var bara tvisvar. Já, við verðum sagt sko, ef við stoppum bara eins og gerum smá leikli, Logi, þá verður að gefa þér það. Þú búir að tefla hérna og tala í, allan hálftíma. Já. Rúklega 40 mínútur, bara að tefla þessi einskjá. En ég góð. Á mér rústa sem stórmeistara og teldi mjög vel og síðan sástu fléttuna. Ok, segjum að skáki. Ok. Það skákið ég fyrir upp. Já, sorry, ég er bara F3. Já, ok. Það skiptir ekki máli, þetta er bara kólunnið. Það getur ekkert gert, þannig áhengja leikja stöðin. Það er bara, að þeir líka, leið að hann hleypi kóndumið, þá er hann bara að fara að valsa upp og það er mátar, sko. Rúsni ekki skólinni, fagnandi núna maður. Já, sá aldar létt núna maður. Herru, ég sá að það var eitt tjáli svona tíminna skák. Ertu klár eða? Ég er klár. Þetta er líka Bjarki Kvamberg, þetta er okkar maður. Bjarki, go ahead. Já, ég er með svart. Já, með svart núna. Ok, getur hann eitthvað? Æ, ég er ekki drott, ég er bara að hata þess að Alls ekki, ég voru að taka tilbaka hérna. Nei, þú getur Ég þola ekki, ég tefla allt sömu skákina, ég er búin að segja það. En sko, það er svo mikið skemmtileg spurningum eftir þetta. Já, ok, ég er góður, ég er góður. Hvernig kom til á söngslagi Run to the Hills? Herðu, það er reyndar geggjusaga. Fyrir framan, hvorki meira niður minn en 15.000 manns. Herðu, það er reyndar alveg geggjusaga. Það er annar svona moment, það sem ég segi bara hver er á myndavélni. Það er þannig að ég er í hérna, 92, fór ég bæði á Olympíuleikana og Paralympics. Ég var semst í 5 vikur út í Barcelona, 92. Já. Og það er þannig sem sagt að ég var búin að lofa strákunum að hérna Geir og Óla Eiríks og strákum að sína þeim bæinn eftir sko eftir að leikarnir voru búnir og ég náttúrulega stendi það topp maður sem ég er þannig að við förum niður í hérna niður í bæ og förum alls konar staði og endum bara einhvern veginn miðanótt út á römblunni og það er sem sagt situr bara 92 hvað varstu gaman þá? Ég var mínu fjör og hérna og þeir sem sagt bara þetta er ógeðslega gaman og það eru sem sagt einhverju bretar sem eru þarna sitja hjá okkur og þeir séu íslenska fána og eitthvað tala Ísland og við þurfum eitthvað tala við og kemur ljósa þetta sem stærðan meitir þetta eru tveir gítaleikarar og hérna, túrmanni sér hérna. Unreal. Já, og hérna og þeir segja svona sko, segja við okkur hérna, þið verið endilega að koma á tónleikana hjá okkur á morgun og við erum bara svona ble, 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 það er eitthvað, við erum aldrei að fara á tónleika svona, sko, bara tókum ekkert marka á þessu svo kem ég heim svo sem stærði ég bara að vinna allan daginn eftir Kempa Hotel sem ég var á og hérna þá eru bara fullt að skilaboð frá sem sagt, þessum tórmann sér það að bjóða okkur tónleikana og þú veist á, lokaatöfnin var sama kvöld þannig að hérna, við semst fórum af lokaatöfninu beint á tónleikana þetta var fjögur sko, svakaleg bönd í nautaatþring og semst ég var með 10 VIP passa sko, sem ég á mér þess að mynd enda ég var heila að stoppa þá voru fullt að skilbóðum frá þessum túrmanager það er semst ekki til þessa túrmanager sko, til mig frá... sko, veist, fyrst, ég kemur á hótel og sagði að það er maður sem búin að hringja þetta nótt, sko, hann segir sko, þú eigir miða á og nefnir eitthvað stað og ég segi sko, hvað er sá stað og læt hann að gæta leigubílinn á þennan stað og hérna stjörnugali og hérna og fer svo að sæki miðana og semst við förum hana þetta eru Geir, Birkir, Óli Eiríks og fleiri sko sem voru hana og svo komum við semst inn og ég fer baksviðs til að svona bara þakka fyrir okkur eitthvað svona alltaf helsa upp á og þá segir hann bara hérna komdu bara á sviði og ég enda á sviðinu bara einhvern veginn milli gítaleikar hann að syngja Run to the Hills í Barcelona og það þú veist, þetta er svolítið eins og sagan frá hérna þú veist, ég stend út og að tala við hérna Pitt Smacker þú veist, ég á tökum aðeim með þetta er svona 1000 sinni starra hann sko? tók ekki mynda á þessu vegna, hann svo hrettur um að kamerun er tekin á hann, það bannað að fara að mynda á leiðin sko, það var þeim tíma, algjörlega bannað þannig að ég kem niður á sviðinu, bara þú veist, sturlaður, heyrnarlaus og bara einhvern veginn, í algjöru losti og segi, bara náður þessu, hverju? Og þú veist, þetta var ógæslega gaman. En kanntu eitthvað að syngja þér? Ekki raskat, ég hef aldrei beðið að syngja. Og ég, þú veist, bara ég fór í fyrsta skipti í karaoke bara daginn, sko. Búin að syngja á aðra meðin, þá sko? Já, ég hef búin að syngja með alls konar hljóstum í gegnum tíðinu, sko.
Ok, ég búin að segja, hvað varst að gera þarna? Við vorum að, ég var að vinna fyrst Olympíuleikana í Barcelona 92 og svo Paralympics eftir það sko. Og svo kynnistu þeim bara fyrir bara út á að þeir bara, við erum bara, fullir út á göttu sko. Já út á römmuði sko. Þetta er fyrsta lagi, er þetta bara, þetta hljómar eins og blautur draumur bara. Já, já, ég, sko? Ég get ímyndað með það. Í öðru lagi, ef þetta hefði gerst, segjum 2012, hann að 20 ára setna, þá værum við svona 6 milljónur á YouTube, sko. Já, ég veit það, þetta er bara svona, þú veist, þetta er eitthvað, þetta voru bara, þetta voru aðri tímar. Þetta er magnað. Á, já, aftur, hvað gerða hann? Hann legg biskum aldrei baka. Það er hallarslegt, það er mjög hallarslegt að gera það. Logi er tablis í kvöld. Ég er tablis í kvöld. Hann er að panika, við vitum það báðir. Já. Þetta er, já. Ég er bara að taka þennan hérna ykkur. Vá, þetta er, ég er ok, ég ætla að segja samt eitt, sko. Þessi gauði sem hann tefla móti, hann er búin að undirbúa sig fyrir því, sko. Ok, hann er búin að lesa gamli skákinu mínu. Hann er búin að lesa gamli skákinu mínu. Og er þetta, hann lofa mér að ég ætla að vinna þeim, sko. Ok, ok. Það er please, ja, ég vinn með honum, sko, það verður eiginlega bara, sem sé ekki að taka að hrekkja mig, sko. Já, svona, nú er hann að panika, hann veit að þetta er búið í honum. Já, ég sé það. Hann sé það. Já, er hann líka í einhverjum vitastætti? Nei, ekki svo í vit allavega, það væri þá ekkert sérstakur vitastáttur, sko. Ok, ok. Áfram. En Dómus Nóa, þeir eru miklir áhuga mennum með Loga. Já. Þetta og þeir vilja vita hver er svona eftirleitis viðmælandi sem þú fengið? Sko, það er eiginlega geggjur spurning sko. Þeir eru líka geggjur að Dómus Nóa sko? Já, þeir eru nefnilega nokkri sko. Fyrsti þátturinn var Banna nefna alla. Já, banna, já, ok. Fyrsti þátturinn var Ólafur Ragnarsson sem hafði ekki farið í viðtal í 20 ár. Já, ok. Basically, hann hafði ekki farið í alvöru viðtal 20 ár. Hvað kom til? Hann bara var hættur sem forseti og hugsaði þetta og veist, ég hringdi í hann og hann sagði já, ég ætla að hugsa þetta og svo sem sagði bara ok bara hérna ég til í þetta já. Og það fannst mér alveg geggja veitala því ég er alltaf bæði, ég sem stjórnmálafræðingur hefði alveg rosalega mikið áhugaði og hefði mjög gaman að svo var Magga Pála í Hjallastefninni fannst mér viðtal sem bara var ótrúlega merkilegt þannig að hún talaði um hluti sem að ég eru svona sko svona veist, í, svolítið íslenska skömmin hvernig við sko komum fram í samkynniða árum saman eins og ekkert væri eðlilega veist, það er svona mörg svona virtuala sem að snerti strengi sem að vissi ekki að maður væri að fara Emiliano Torrini fannst mér æðisleg veist, bara, þetta er allt hannig þetta er svona sko þetta er hérna þú veist, maður undirbýsi fyrir viðtölu og reynir að gera það vel en svo mæti viðmælandin og er bara einhvern veginn starri heldur en mann hafði grunað sko. það er ógæslega gaman sko. Sér bara ég er upplegaðin í kvöld vel gert, nei, vel já, gert já, ég skil þú gerir að langt, það er hallærislegt það er allir hættið í sko já, ná, líka bara, já já, það er endar sko, við erum hvítvangar í leiknum eða svo mætti kalla, en já. En ég samt tengi við það að þú veist það er skemmtilegast eða mér finnst allan að skemmtilegast já. Að fá einhvern sem að maður kannski maður vissi minnum en síðan allt í henni er eins og segir bara miklu stærra í að maður held sko. Bara kemur hann þvílt á óvart koma sko. Svona alls konar hliðar sko, það sem er sko líka svo mikið atriðis er að hérna og mér finnst stundum vera ákveðin galli að ef þú ætlar að gera hluti vel þá þarftu að vinna vinnuna og þarft að undirbúa því skilur sko. Og mér finnst of oft eins og fólk sko hérna undirbúi sig ekki nóg vel þú veist, þú bara þú veist, langkrókun, vel gert já, langt síðan langkróka já, það er allt skemmt hérna, það er að því að þú fær bara eitt séns með fólki og hérna þá þarftu að vera tilbúin Já. Og það er ógeðslega vond tilfinning að koma á orðið til að hugsa ég hef átt að spyrja þetta, ég hef átt að gera þetta, ég hef átt að, þú veist, mér varst það mjög óþægilegt. Já. En þetta er ógeðslega gaman, ég talaði við alls konar fólk. En hefur oft lent í, sko, bara, veist, ok, við tökum þessu dæmi, bara, svona kannski, ekki bara top 3, ok, þú veist, bara presence, þú veist, bara einhvern tímann bara svona, eins og ég man, af því að ef ég man taka smá, þú veist, er ég ekki Kasparov til dæmis. Já. Það hugsaði ég bara svona, shit hvað ég lítið í mér maður, ég horfði hann bara, hann bara tók yfir salin. Ég trúi því, sko.
hann er, ég var bara hrættu við hann er saman sko. En er hann ekki svolítið dikk? Jú, algjör. Já, ég ætla ekki að segja það. Það er líka oft svolítið vombrið þegar þú hittir eitthvað sem þú sko, borið sko alveg ómælda verðingu fyrir. Já. Kem svo að ég er bara já. Algjör fáið sko. Það er mjög erfitt sko. Ég var oft lent í því sko. Að maður kom líka óbara Kaspar og vissi ekkert hver ég var. Sem er mjög svekkjandi. Átti eitthvað kannski ónærtvert dæmi þannig tilfelli, einhvern sem kannski er já, nei ég veit ekki, ég menna hérna þú veist, þú hittir einhvern og þú heldur að sé meiri í honum en svo er hann bara ekkert spes karakter og er, þú veist, bara dykki eða sexist eða reisist eða eitthvað, þú bara hana, fokk, þetta er svekkjandi sko. Svekkjandi, ég geta með leiðina, hann veldur ekki nefna hérna á hann hvart í voru leiðinu nei, ég hef ekki talað um hvart í voru, ég var alveg til í því ég held nefnilega hann sé, sko, veist, hann er súper klár já, en hann hlýtir, hann er auðvitað smáboring sko. Það gerði hann, ég er að missa af leikinu ja, hann setti á reyndara minni hann helvítist, dickmover Logi má ekki labba út hérna tablus, Bjarki ef þú vilt ekki vera reikinu morgun þá það væri hallar þetta tapa verið manni sem er bara hérna í miðjum spjallar ég er með spað á lofti hérna sem við þurfum að hætti upp í ok, þú ert í vinnunni ég er í vinnunni, það var einhver að vinna þetta fyrir það er talað um vinnuna hérna, mér langaði bara að þakka Gambino kellaði fyrir frábæra rauði þetta er mjög fín, mjög fín skál hvernig er rauðin fílað þú? Búrgundar, mest ég er bara svolítið þar og bara alls konar ég fíla mjög mikið rauðin sem að kaupir ekki ríkjunni líka já það ekki já. Logi, þú hafði líka orðað í að þú er kannt vel við þetta í AHA höllinni AHA höllinni, já. Þetta er þetta geggjaður staður já. Þetta hlýtur að vera besta stúdíó sem þetta í fyrir utan gamla bíóði nei, þetta er ekki besta stúdíó en þetta er sko kalda köður að þetta er mjög skemmtilegt lók sem var Logi Bergur ég veit ekki hann við mættir á stúdíó hann er bara að vera anfíld og alltaf rapport það sem er fegurinn í þessu er sko og það sem hún vilt alltaf hafa í stúdíóum það er dýftin það er nefnilega sko það, hún virkar alltaf dýft er alltaf góð þú sér munið sko á að ef það er mætt til okkar í einhverja kompu það sem við hefum verið hérna það er bara verið allar sko. þetta er alvöru ég nenni ekki að tefla sko. Þetta er eitthvað svo lokað og, en líka samt að, veist, sko við þökkum AHA kella fyrir traustið fyrir þetta stúdíó og annað já ég veist að AHA menn frekar góður að lána ykkur bara stúdíó sko. þeir já. Hérna Það er treyst ykkur alveg? Já. Og en ég bara gera eitthvað bara það, þú veist, ég er að lenda í versinu Bjarki, hægt að vanda þig. Mér langar líka öfstnútt að þakka Arkibúlunni, en Paytayman. Ha? Paytayman. Payday, já. Hvað vilja þeir? Þeir sem satt sjáum bókaldi hjá smærri, stærri og fyrirtækjum og einstaklingum. Ok. Og þeir vilja vita, já. Ertu eitthvað í verðbréfinu og jafnvel cryptocurrency? Eða hefur einhver skoðun á því? En frumur. Menn sem er í cryptocurrency já, yes með að hoppa yfir aðskapta ég er þar ég er bara þar þetta var heilt bakari sko, þetta var bakari og sko mitt kaup er að lenda hjá okkur og þá segir Logi hennar næsti gestur að með að hoppa yfir aðskapta ég sko bara af hverju ætti ég að kaupa cryptocurrency já, við viljum líka heila íslensk er ég þú veist í alvöru, seriously, af hverju ætti ég að kaupa cryptocurrency hæri vort Hæri vort já, en af hverju ætti maður sér ég bara maður almenn að kaupa í þessu þú veist, þú kaupir bara þú vilt kaupa eitthvað, þú kaupir bara þú veist, hérna, Íslandsbanka eða þú veist, þú kaupir bara í Æslandgerð eða eitthvað, eða Arion eða þú veist, þú kaupir bara í einhverju fyrirtæki sem bara gengur vel þú veist ekki að fara að kaupa í einhverjum bréfum sem þú veist ekkert hvað að gera og dömpast niður bara um einhver ég er það, var ég eða ekki já, ég er þar smá naklega höfuð sko. Því ég held sko bara þú veist, þú átt bara að kaupa það sem skilur já, ágæti vinur minn sagði sko bara að þú átt aldrei að kaupa í bransa sem þú skilur ekki sko. Og ég skil ekki hennar bransa og ég skil ekki bransa sem getur sko bara dömpast niður og eða hoppar upp bara með ég er nákvæmlega eða hoppað upp bara á okkur einu viðskiptum já. Það er engin glóra í því sko nei því þú hann er alltaf að leika hvað gerða núna?
Ég mælu með að fólk fari núna upp fari Bitcoin gengi því að það er búið að lækka núna 20% Nei, ég alveg þar sko. Ég, þú veist, menna, þú veist þú gerir bara það sem þú vilt gera ég alveg þar Já, en að þessu marki bara Já, en þú veist, ég myndi aldrei gera Nei Ertu að Elon Musk eða gengum núna og ráðskast með markaðar og kaupa þessi Já, það er nákvæmlega sem Logi er að gera Ég er að tala þetta niður og svo er ég að hendur bæðir því Stóru á morgun sko. En ég er þar sko. Ég held að þetta sé bara þú veist þú verður bara að gera það sem að þú þekkir sko. Og þú bara, þú veist, þá kaupir bara í, þú veist, það er búin að vera nokkur stór útbúð núna á öllu mögulegu sem hann kaupir bara í Kaupi bara í síman núna, selja mílu, já. Það er einhverju dýni er á star. Já, það er einhverju dýni er á star. Já, og síðan virðist þið er einhverju dýni. Þannig að síminn Bitcoin, já. Já, ég er meira í símanum en Bitcoin, hún að þér að segja. Það verið geða til Lúi að mætti þetta bara, ég er all in í Bitcoin. Svo að Birkja segja, er þetta bara að milla okkar sex eða? Nei, þriggja. Já, já. Sex augn. Já, já en sko, nú ber svo við að við katmenn erum að upplifa svolítið kullun í starfi sem þess að tjása eftir þark við strákunum. Já, þitt strákunum, akkur við það. Já, sko, þetta kemur að spurningunni sem er svo sett. Við erum hittast einu sinni viku, sko. Inn á snilli.is, þá ertu að auðvitað námskeiðin sem við komum inn á fyrirlestrarna. Þessi er hrekkja námskeiði. Hvað getum við gert til þess að bæta starfsandan? Okkar á milli ykkar, sko, Við erum bara tveir Já, það er reyndar bínu vesen Við erum bara tveir En það er ókvæslega sko, það er svo mikið atriði að leifa sér að hafa gaman sko. Bara sko, þessi fyrirlestur sem að ég Time out, úff, kalt var það Fjalli á tíma Ég gleymdi mér maður Nei, ég gleymdi mig líka. Já, og leifur að spjalla. Það flýgur það gaman. Belger. Já, flott. Bjarki. Já, tökum okkur sík og bara alltaf gaman. Já, þetta ég verið ágæmt að stöða því sem. Hérna, bæt starfsandar, það er bara basically að hafa gaman, sko. Já. Og hérna, stór hlut. Kentum það gaman, lögi. Já, stór hlut af þessu, hérna, af hérna, því þegar sem ég byggi þennan, hérna, fyrirlestur á, er tími þegar ég var á sjónvarpinu. Tók það við sem vaktstjóri og varðfréttastjóri og mórallinn var ekki góður. Þannig að þú veist, þá voru hrekkirnir í gang, þá voru alls konar keppni í gang, alltaf, þú veist, bara þjappa hólki saman, og þjappa tveim saman er kannski pínum þessi, en þjappa hólki saman og búa til, þú veist, þannig að sé raunverulega gaman í vinni. Já. Og það er það sem að, þú veist, menn þeir eru vinir, annars værið ekki í þessu. Þannig ég hef engar ágjur auk. Þetta er miklu óvinnur. Já, ég hef engar ágjur auk. Ó, herri því miður, þú kom með challenge frá einu sem er með 2200 elosti, Logi. Þú veist hvað hann getur gert. Já, ég veit hvað hann getur gert. Ég er ekki að vera að tefla um hann með 2200 elosti. Þannig er að vera slátra. Ok, en komdu þá inn á það sem vorum að tala um áður vítum að rekk. Já. Af hverju virka skák ekki eins og golf? Sko, það er ekki form. Þú veist, þú veist, ok Því miður, þú fari ekki þín að skák Já, þú veist, það er þannig Þú veist, ok, ég fer út á golfur Hvað ættum við fólkið? 11 11 Þá gef ég þér eitt högg í fólkið Ég með 10 mm-hmm. Þannig að sko, við erum að spila og ég spila á 78 Þú spila á 79 Við erum jafnir Það er ekki til boðið, þú veist, eitt peð Það væri eitthvað, það er bara dropp um einu peði hérna, einu riddara peði. Það er ekki hægt. Nei, það er ekki hægt. Þannig að það er gallinn, sko, og ég veit það, þú veist, að því, sko, ég var íþróttafréttamaður í gamla daga, langt síðan þetta. Ég hataði allar íþróttir, hataði kannski svolítið mikið, en svona sund. Já. Sund á aldrei sín sjónvarpi. Jálfur. Já, ok. Þetta er önnur sneiðir henni í dag, já, hann er búin að skera kökunni. Sko... Hann er búin að skera alltaf kökunni. Já, þú ert með fótboltaleik. Og markmaður gefur á bakvörðin. Bakvörðin á sko 100 möguleika. Hann getur gefið aftur á markmaður, hann getur nelt fram, hann getur sett upp kantinn, hann getur gefið hann á miðinu, hann getur haldið á frá sjálfur, allt getur gerst. Já. Út frá því koma 100 aðri möguleikar og 100 aðri möguleikar. Í golfi, þú veist, slærteg, hann getur allt gerst eða slærteg. Þú veist, allt getur gerst. Sko, ég verð, lög, ég verð. Í sundi erum við bara að renna eftir einni braut. Það er engilega að sjá hvað er að gera. Breytu það ekki það miklar. Nei, það er enga breytu. Nei. Þannig að sko,
þú veist, að horfa á sund er álíka spennandi að horfa á sko, rektor að bara renna niður rúðu. Samkvæmt þessari raukverslu, þá er skák skemmtilegasta íþrótt í heiminum. Já. Jó, en sko, en, já, ég, og, þú veist, skák er alveg skemmtilega, þú veist, en það er samt bara, þú veist, það er takmörkuð, að takmarka hvað hægt er að gera. Svo þetta líka með speed í þessu skýrðu, þú er líka bara svo er náttúrulega líka. Þú veit ekki með eitthvað gauður með flös og hugsa í 20 mínútur. Þetta er svo það aðrið sem við glemdum að taka með Þorstinni þannig að þeir eru fengur Þorsta Guðmunds fyrir tveimur síðan sko. Já, nú er Strott skipun að hugsa í 36 tíma, já, hann er látinn, skilur, það er skipa, skilur. Það er samt líka svona það sem verður fótboltanum að falli þannig séð. Mítjúmyndir opað á það. Alveg svo í skák, þá hefur við fullt af valmöðlegum og þú veist aldrei hvað gerist næst, en það er kannski bara skoru 1, 2, 3 mörk á 90 mínútur. Það getur alveg gerst. En þú veist ekki hvað gerist. Nei. Þú veist það bara í sundinu, einn af sem átta. Hann mun enda á barka. Er að vera fyrstur. Það mun vera mjög nálægt besta tíman sem hann á. Og gauri sem á að vera í tíman, hann verður á eftir honum. Og þú veist, þetta er þetta sem ég á við. Og ekki þú líka. Það, ég er bara alveg veringar fyrir fólki sem ákveður að æfa sund. Bara fæn, ég myndi aldrei gera það reyndar en. Nei. Þú veist, hvað ertu að gera? Telja flísar bara, þú veist, 6 tíma á dag, bara. Svo er annað sko, það er mjög auðvelt að dásta tilþrifum í fótbolta en það er enginn hugsa, úff, þetta er ekkert smá flugsundstíl maður á honum. Nei, ég veit að það lítið verið í. Klífur. Eða skíði. Það er hratt, það er einn gaur í brautinni og hann er bara að keppa okkar að klukku og einhvern milliti og bara, nei. Við erum eiginlega bara komast að því að skáki er bara mest spennandi fótbolta. Skáki er, þú veist, ef maður myndi spila, ef maður myndi tepla, þá er Já. Bara alveg spóla sig áfram. Fengu 2 sekundur fyrir hvert leik sem er leika. Það væri ok, Orri í símanum, hann hringir í það morgun. Já. Herru, Logi, þú ætti að byrja að lýsa skák. Já, nei. Nei, ekki. Ég er ekki að fara að gera það. Ég er ekki, að því ég er ekki nógu góður. Ég var einu svona íþróttafréttamaður hérna, back in the day. Og hérna, ég var svona, burst hundar sem lélegir gaurinn sem er lýsum aðalega vegna þess að sko, þeir vita allt því að allar upplýsingar koma til þeirra sko, þú veist, það var ekki, netið var ekki komið þú veist, bara þú vissir það sem þú vissir sko, að voru engar upplýsingar að hafa sko. Þegar kannski einhvern fótboltaleik í Belgju það var engin leið að komast að hverju skoruðu sko, núna eru bara gaura sem bara lesa og fótbolta allan daginn, alla daga og þeir eru bara sérfræðingar geðveiki sérfræðingar. Veist, þannig að veist, ég hef trú á því að þeir sem eru góður eigi að vera að gera sem er góð, ég er ekki nógu góður sko. Já. Það ég er allt í lagi. Já. Ég myndi æfa með það með það er ég lítið betri. Já. Já. Já, við ætlum við reyndir að næsta spurningum var hvað með í fórgjöfu gólu, þú ert með 10. Ég fór niður í 7.5. Ætla ég myndi að spura því næst. Já, í vor varum í 7.5 og þetta var erfitt sumar. Já. Að mörgu leiti. Hvað spilaði inn í hana? Lítið sem hann var að spila? Það var bara nei, það var mér spilaði alveg heilmikið sem var. Það var bara eitthvað, þú veist, eitthvað í svefni. Já. Sem ég náði ekki að laga fyrir neðil alveg í haust. Nei. Og það var bara langt leið til ég geti lagað þessi mál. Já. Já. Klárt. Ég ætla að koma aðeins betur um hraðspurningunum. Inn á gólfi í hraðspurningunum. Já, já. Er hraðspurningar? Já, já. Já, já, hraðspurningar. Það er ekki í podcast nema sem er hraðspurningar. Nei, það er bara allar þessu. Þú hafðir orðið í viðtalið um árið að þú settir alltaf markmið að vera atvinnumaður í fótbolta. Já. Hversu góðu varstu? Ég var ekki, sko, ég var alltaf í lagi. Ég spilaði í Víkingi upp með meistaraflokk. Þú ert Víkingsmaður? Hvað stuðu? Til að hafa mikið með tönnuna? Sko, það er bara fyndi. Ég hafði eiginlega þá skoðan að það var eitt gaman að vera annarkvort sendir í marki. Mm-hmm. Þannig að ég var svona að byrja þessi sendir í yngri flokkunum og fór svo í marki. Okay. Og svo fór ég aftur í center sko, eftir ég hætti Víking og fór að spila í bara utan deildinni og eitthvað svona sko. Mm-hmm. Og hérna ég held ég hafi verið svona góður yngri flokkun. Já. En svo bara þú veist bara var ég frekki nú. Já, þannig að já, ertu vægsaði? Já. Tvöfaldur meistari takkur. Já, til langi við þetta. Já, menn sá það ekki fyrir. Mættir í Víkina? Nei, engin. Ég mætti, sko, ég var úti. Mættir í lokinni eða ekki rétt? Sko, ég er Víkingur en ég fer ekkert ofta leiki. Ég fór byggjóltaleiki. Ég var úti á Káleiknum. Var hann ekki á Ská? Ég var úti á Leiknisleiknum.
Nei, hann var lögatöld. Nei, hann var lögatöld. Leifur. Þannig ég misti, af, misti af tveimur síðustu leikjunum. Já. Náði hérna byggarúrslagleiknum sem var geggjað. Og leikningsleikin. Þá var ég úti líka. Já, ok. Þannig að hérna, ég misti af þess en ég horfði á semst, leiksleikin úti. Já. Á Tenerife, það var geggjað. Já. Og þetta er svo, falleg saga um traust. Með Arnar Gunnlaugsson. Það er... En við förum aftur í upp að það þetta sko. Veist, hann, hann gerir upp á bak. Hann vann þrjá leiki í þetta já, sko. Og það bara, þú veist, þetta er bara þú veist, tölfræðilega hefur geta fallið sko, skilja þegar þetta klárast þá bara segja menn heyrðu, við höfum bara trúað, halt áfram mm-hmm. sem er þessi fegur sem er í þessu og svo gerir hann þetta og það er svona veist, þetta er svo trillt saga með Sölva og Kára Veist, og svona blöndu af ungu strákunum svo Kristall og alla þessar strákar sem eru bara veist, geggjaðir mm. og svo Arnar sem er svona þjálfari sem dreymir að hafa í viðtal sem bara, bara mætir í viðtal og bara er bara what the fuck sko. Hann, er, hann segir alls konar hluti og hann er svona einlægur og... eftir að við leiðum einhvern viðtal bara, hann talaði fyrir sjálfa sig maður þurfti ekki að spurja hann sko. Geggjaðu gaur algjör pælari og, já, bara, já. Já, bara... Já. Þetta var svo mikill sigur þeirra og þegar ég sem sagt, sko, að ég var víkingur mm. Þegar þú varst víkingur? Já, ég, ég spilaði víking ég spilaði víking, þá hætti ég á því að ég bara, veist, ég varst þjálfarinn sem að var þjálfa okkur fáti og ég sá enga framtíð þessu og hérna, og ég var ekki nóg góður en 91 verða, íslinga, verða víkingar íslensmestar Já, komist eins Logi Ólafs, þjálfar víkingar að há mm-hmm. Árið eftir lenda er í bæ, sjötta sæti eitthvað slegis sem var bara svona eðlilegur árangur fyrir víkinga veist, að verða Íslandsmeistari 91 var fáránlegt mm-hmm. þá rekaði Loga það er akkvart sko, öfugt við það sem þeir gera núna, nú séði bara heyrðu villum að treysta á því það er svona þá byrjaði svona töluverð svona niðursveiflaði víkinga en hafa sennilega að lesa í skýrsluna þeim Já, hann er ekki þetta Hún er þetta ekki nút 2018 Já, við sagði hann, ok Nei, okay. Var þetta ekki bara eftir tímbil í fyrra sem að Já, nei, já, þú, jú Ég myndi að vera núna, skiljum Já, já, ekki, já Þeir hafa, það er munur kannski þessu víkisliðum hann og hann Munur það stjórninni, sko, já Og svo er líka, sko, fegurinn í þessu Það var allir að tala Valsara myndu bara að taka þetta Þeir eru, sko, tímaðar þeir íslensmistara Svo eru blikandir bara í einu umferð, þeir eru bara í loka umferð ég bliki sko, ég veit allt um þetta það er eina skipti sem er á toppum og þú veist þetta veist, þetta víti það þarf ekki að rifja þetta upp þetta var alveg frábæri já, nei, þetta var ekki og líka bara ég verð á herrakvöldi Víkings á föstudaginn en það er föstudaginn, nei vasta föstudaginn það er föstudaginn, nú er vasta þá veitir maður alltaf hérna görana að gegja já Já, ég er ekki búin að fá bóðið en ég þannig að kella helsum Við leiðum bílum til bóðið Já Sko, fyrir utan sjálfa þig mm. Hver er þá fjölmiðla geitinn á Íslandi? Og er einhverjum að vaxa hopp um þessar myndir? Kjartan Atli Já, er það? Já Er hann geitinn? Ég myndi segja að hann væri svona efnilegast fjölmiðla með það sem ég sé bara ógæslega lengi Já, hann, hann og Það er svoleiðis? Já. Hvað þarf til að gera góðan fjölmiðla? Sko, það sem þarft er, þú þetta á sko raunverulega náhuga og leggja á því vinnuna og elska þetta. Já. Mér veist hann, mér veist þið sjá mjög mikið af honum í mér. Ok, já. Skilur, sem var svona, sem ég veist krúttlegt og hérna við erum saman og ég hef stundum sagt honum til og þegar ég hef sagt eitthvað við hann, þá var hann alltaf tekið það til sín og það er sko heldig svona galdurinn við að verða góður í einhverju er að taka til svo Ertu að fara að skóla okkur til þegar við erum búin að slökka myndalina til? Já, já, nei, ég er ekki, mér er stað bara mjög gaman en það er, en, þú veist, það er algjönd líkilatri menn sem komin í fjölmiðl og halda að ég kunni allt Já, ekki halda þessu bestir bara... Þeir verða aldrei neitt Þart að nálgast þetta með því að sko þú veist, ok, ég þarf að læra mm-hmm. og hérna ég ætla að gera það, ég ætla að Ma, ok, ég þarf bara að nefna eitt sér dæmi Já. Ég hef alltaf haldið að hann sé bara Uddi blöð, eða eitthvað Uddi er ógæslega duglegur og hefur bara það sem að gera hann alltaf verið sko. Og hann er svona sko, það, það sem að maður geta tekið frá honum er sko, alveg rosalegu metnaður Já. Og hérna
og ég man eftir því að það var mjög fyndið þegar að sko að ég auðvitað var að rifja þetta upp um daginn yes, saga þegar að hérna það er þannig að hann er sko búin að vera í sjónvarpi og Pálmi Guðnason sem er sjónvarstjóri á, á Símann núna og hann stóra ástæðan fyrir fórið á Símann er hann sko hérna algjör mistari í sjónvarpi hann segir við auðvitað hérna ég vil fara að gera útvarp auðvitað var búin að vera með og strákana og eitthvað svona þessi 70 minna lest og svolítið einhvern veginn koma að leiðarenda og þetta var svona bara alveg sko, svona verulegt skipbrot fyrir hann sko. Mm-hmm. Bara fara úr sjónvarp í útvarp en og hann kom til mín og sagði hvað fannst þér? Ég segi bara, hvað þetta gera þetta? Útvarp er geggjað mikil mm-hmm. miklu frjálsari, allt er raðara og þú veist, þú getur veist, gert alls konar hlut þetta er bara geggjað tækifæri mann taktu það bara og þú veist farða alla leiðina mm-hmm. hann gerir það og ég meina hann er búin að vera með þátt þessi þáttur er búin að vera í loftin núna í já. 8 ár held ég okay, ok, bara að festa sig í sessi sláðan með gera bíómynd, toppið það fína mynd og spil og annað bara alls konar bara... hann er bara vorkið já, þetta var hann bara hún þeim öllum til mikill að vexa auka sko. Ekki spurning eftir auka algjörlega en það er bara breytti leiknum má alveg segja Mér langaði aðeins að koma að því hún nefndi kjartar alltaf á það sem já. Ég verið að gefa kjartar alltaf á og þér enda líka þeir bóðið fjallmyndarlegi menn mm. en svo er hann líka með hann svo hnarrist sko. Já hann er akkurat nú hnarrist fyrir sjónvarpið sko. Já, hann er, er sko hann er alltaf gammal körfbóltamaður ég er alltaf að spila körfbólta líka bakaðið en degi og hérna, en hérna þarft að vera svolítið með kassan já, hann er með kassan hann lítur mjög vel út í seti sko. Já, það er bara, fyrst, hann er og sér það bara á hann og hvað hann hefur gaman að þessu já. Já, og leggur sér fram þannig að mjög skemmtilegt og gaurið sem bara gerði körubolta aftur að bara... já, það vissi engin hvað það var fyrir ánum hann hætti sko. En mér finnst það líka mjög flott spurning að þau Birki með fjölmjöla geitina út af því að Birki, þú talar þú veist vissum að maður myndi segja auðvitað blöð en sko það hefði bara verið svo easy pick sko, já, nei, sko það er samt pínlítið út frá því hvernig þú sérð fjölmjöla heiminn skilur, þú veist, við erum unga kynslóðin og þú ert inn í þessu öllu Auðvitað er náttúrulega búin að, sko, þú veist, bara sagan hans er ógeðslega skemmtileg hann bara, þú veist, hann er bara gaur sem vissi að þetta var það sem hann vildi mm-hmm. og það var bara að vinna á lagarnum á vúrt, sko Akkurat, og hann, maður sem hefði getað að vera í mentavegin eða hvað sem hefði viljað gera Hann líka, hann segir alveg sjálfur, hann gefur alveg út að, þú veist, hann er ekki að fyndin á sig strák sem er með honum hann en bara, hann leggur hann, bara svo mikið á sig og... Já, hann undirbýr sig ógeðslega vel, menna, Auðvitað er náttúrulega Dikkas að breykk sko, skilur við, þetta er ekki klárasti gaurinn Ég var að segja, ég kom með brandar hérna fyrir 5 sekundi og það var bara ghostur hérna Ég segi bara, þetta er maður sem getur að vala sig hvaða fag sem er og í mentaveginum og því er bara að ghostur hérna bara svona, þetta er alveg fyndi sko Ég kunni ekki við það, eitthvað er að gera eitthvað Já, hann er, þú veist það sem hann er, bara hann er bara réttu maður rétt stað Það er bara hann Hann er bara á þessi frábælið sem hann er að gera Já, og allt sem hann gerir er, þú veist, hann leggur alveg hjart og sólíða Algjörlega Ok, sem sagt, við erum eiginlega bara komin að hraðspurningum okay. sem er senasti leiðurinn í, í þættinum í kvöld Já. En mér langar eiginlega að skipta hraðspurningunum í tvennt Ok, ekkert mál Það byrja golfspurningum Já Bara því að við, mér finnst við ekki alveg hafa gert golfinu Nóðum mikið skil Já, nei, nóðum mikið skil, nákvæmlega Takk, og hérna Hann ég ákveð bara nýta hraðspurningar þér, já Ertu þú klár? Ég er klár Ok hver er uppáhalds kílóið einu setinu? 52 gráður Ú, skemmtilegt, er það loppið? Nei, það er sko utility wedge eða svona, já, það er gap wedge Já, gap, gap, já, gap, já. Loppið 60 já. Ok, hvað færið þér að borða á miðhring? Ég með svona, hérna, svona orkustík sem ég kaupi Costco svona að kaupi kassa að einhvern svona setnum sem er eitthvað bleið, eitthvað Hvað dragur langt? Ég dragi 200 metra ekkurleis, ég dragi ekki langt Hverju, eða, með hvaða kilvið ertu bestur? Ég veit að ég verið bestur um 50 gráð Það er þess vegna er það bóskina Það er bara, veist, í svona, frá svona 80 metrum að það er í deadly, sko Já, ok, uppáhalds golfvöllur? Ísland og Erlendis? Sko, ég er að fara núna út í næstu viku á Laskolínia sem ég veist alveg sturlaður hérna Celebration í Flórida og á Íslandi væri það sennilega gráðar alltaf. Ég bara
og Nesvöllunum sem minni, ég sko, er í tveimur klubbum, ég er bæði í Eftir á Nesvöllin? Já, ég er sem sagt í Nesklubbnum og í Grafarholtinu og GR og hérna eins og allir vinir mér, ok? Já, Nesið er bara, þú veist, að koma Nesið er bara hvað við andrúmsloftiðar og stemminguna sem er svo geggjast Uppalinn hann, sko? Já, sem geggjast Mæti bara þarna og þekkir alla og þess, þetta er ógeðslega gaman, sko. Ég er nefnilega séð nokkur sem er maður allir, sko? Já, já. Ég mun sem spilaði fyrir Nesklubbin í hérna, Sveitikefni Öldunga núna í Með Gauta? Já, með Gauta í Broddi Fylkinga? Já, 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 ógeðslega gaman. Já, frábært. Vestmannheim. Skemmtilegt. Sem er enda geggjað öll líka. Já, það er mjög flott villur. Ok, frábært. Það var seinasta golftengda spurningin. Hún er draumahólið, þú mátt velja liðin eða lifandi. Já. Bara þriggja manna hól. Fjóra manna hól. Galopið. Já, sem þrjá manna. Þrjá manna, já. Ég myndi vel að taka út. Ok. Þetta þarf ekki að vera gólmenn. Nei. Gólspilar. Þetta megi að vera bara... Hvað er? Mjög bara í spjallháttinn hann í gamla dag. Já, ég myndi velja að taka út. Ég myndi velja hérna Barack Obama og Michael Jordan. Ok, og hvað völl myndið þið spila? Ég myndi spila Það er alltaf langar til að spila, skrítið hann alltaf langar til að spila Pebble Beach. Já, ég var að vona hann sem Pebble Beach. Ég var að vona það líka. Frá Það er bara, þú veist, tækir náttúrulega hann sko alveg sturlað. Já, það er, sko, ég bara hvet það sem er að horfa og hafa áhuga á gólfi að kíkja á YouTube heimildamindbandi. Það er ótrúlega Það er ógeðslega góð saga á því. Já. Hérna, ok, þú skilur þetta ekki? Nei, nei. Ok. Það er þannig að, sko, hann var með sama kattinn, nýsjávending, sem var, sko, kattinn og tækið, þú veist, var árum saman tekjuhæsti nýsjálenski íþróttamaður. Bara sem katti? Já, katti fær venjulega 15% velunum fyrir. Þú veist, og Tiger Woods bara einnig heiti í bara, þú veist, mjólkaði þetta. Þeir að spila á þá þannig, hann var alltaf með sex, þeir bera, sko, þung sett á bakinu. Hann var alltaf með sex bolta í settinu. Þú veist, það er alveg nóg. Það er ekkert meira. Svo er þeir að spila loka degi á Pebble Beach. Og hérna, og þegar klára næst síðast daginn, tekur Tiger Woods þrjá bolta til aðeins að fara að æfa bútinn. Nóttina sem sagt. Já, bara, þú veist, hann tekur þau bara eftir hringinn til að æfa bútt og þeir byrja daginn með þrjá bolta í settinu. Og í golfið þannig að ef við klára bolta í settinu, þá bara og leik. Já. Mátti ekki fá lánaða bolta í þessu. Nei, nei, nei. Hann byrjar á því að skemma bolta á svona níundu hólu eitthvað svoleiðis. Já. Og bara gefur hann eins og gerir það bolta skemmast og bara gefur það áhorfanda boltan, sko. Ok. Þannig. Hann sem sagt er ekki meðvitaður það. Nei, hann veit ekki. Hann byrjaði bara með þrjá bolta. Það er starf bara kattisins. Að passa bara sér. Að passa bara sér alltaf hreinu. Átjöndu orðu, Pebble Beach liggur, þetta er Kaliforníuvöllur, liggur með sjónum. Ég var að stöðla þérna, því að sko Viljið þig bara byrja með ykkar potni? Nei, hann gefur svolítið kúlur. Síðan slæði hann í vatnið. Já, með dræfirinn á par fjögur. Já, á síðustu holunni. Var það á seinustu? Já, síðustu. Ok, þá var ég að gripa fram fyrir. Þannig að sko, hann er semst á 18. holu, eða semst 7000 og annarri holu. Hann er basically búinn að vinna móti. Já. Hann er á síðasta boltan. Rosa. Þannig að ef hann hefði slegið hann út í sjó, hann bara þetta gefa móti á síðasta holu. Já, já, já. Kattinn segir þess að sögur mjög skemmtilega í þessari mynd, sko. Þannig að hvernig hann bara, og ákveður að segja honum ekki frá því, sko, skilurðu. Nei. Hann slæði bara alltaf við það braut, sko, já, og klára móti. Já, sem þessi, hann tók aftur upp dræfirinn og Katti bara, viltu ekki taka því áttu þau? Já, já, það var bara, nei, tek dræfirinn. Já, þannig að Katti, það var allt undir hann bara. Já, þetta er geggjur saga. Þetta er, held ég... Man er eitthvað Katti einn heitir. Nei, þetta var hérna Tiger vs. Rocko heitir heimildamindir, sko. Og Rokko er algjör topmaður líka. Já, ógeðslega skemmtilega. Já, virkilega skemmtilega gæði, sko. Mm. En þá er komið nánast að lokum í frábæru þetta í lögi. Já, já, þetta er kynum að tveið tímar. Nei, nei, við... Þessi ég er bara að lofa þetta á klukkutími. Ég er lengi að lofa þetta á klukkutími. Þetta er bara klukkutími, já. En, ok, svo sett, þetta eru alveg hraðspurningar. Já. Þó ég geti tekið smá tími að byrja það fram, þá bara að því Hann er lesblindur. Já, það er bort. Við langar líka, það gefur þér líka bara, auðveldar fyrir þig, er bara að þú segir það fyrst sem að hugsa, þá þarft ekki að standa baka. Ok, já. En þú veist þess að mættur á skemmtista, nei, þetta er, þú mættur út að borða það fínt með bara fjölskyldunni og þjóðnir kemur aðeir og að spyr. Búið með 18 óla hring,
Já, ok. Já, það er svona góða feeling. Já, það er geggjum gýr. Og hvað bjór að drekka? Það er allt í bóði. Bjór. Hvernig bjór? Sennilega núna svona frekar léttan bjór. Já. Svona að þú veist bara bara svona þú veist, ok, ég meina þetta hljómar ekki rosa sexy, en þú veist þegar búum átrúning, þá vil ég fá svona bara, þú veist, Eyes Light. Já. Ég bara það. Já. Ég svona, svona fyrsti eftir svona meðan maður svona koma sér í gang, svo myndi ég að fara í rauðinni bara eftir. Ok. Já. Ég ekki mikið verið sterku efni, sko. Ófengur drykkur? Ha, ófengur drykkur? Kóksýra. Uppáhalds matur? Þú veist, ég veit ekki, ég mikill sushi maður. Mhm. En svo líka bara svona svona heiðalegur heiðalegt lamb. Já. Heiðalegt lamb. Já. Lærið það. Já, sko, ég fór nú um daginn, ég var að segja eitthvað. Ég var að, semst, af því ég á rammaspil og þau maður, ég veist, við eins og aha, erum svo sér í norðan, já. Og þá, sko, það maður stoppa allar hlað. Já. Ég stoppaði á stað sem heitir, ég held að hann heitir Norðvest, þetta er, heitir Víði Gerði. Mm-hmm. Þetta er svona mitt á milli Blönduós og Hvammstanga. Ok. Já, Víði Gerði, já. Já, og þetta var sko bara einhver sjoppa, þetta er svona veitingastafan. Þar fík ég kóteleitur. Lambakóteleitur. Já. Old school lambakóteleitur. Í rass. Nei, sko, jú, öll í raspi. Með rauðkálinu og öllu. Og já, öllu bingóinu. Það var kikja. Það er eitthvað, þú veist, ég veit ekki, maður eldist og hvað maður að borða svona, þú veist. Það hætti maður líka að vera svona svona fancy og byrja bara að meta heðan eitthvað. Já, það er eitthvað við það að segja bara, já, hei, mér langar í þetta. Já. Já, kóteleitur eru frábæra, sko. Samt, sko, það voru að segja eitthvað svona nostalgía í, sko. Sjátt átt að kóteleitur er. Nú erum við komum aftur í gís, við erum í hraðarspendingum. Ertu klár? Já. Uppáhaldsstaður á Íslandi? Bara Melahæinn. Bara gatan mín. Býttu Melahæinn? Býttu Melahæinn? Já. Ertu á hverju kosta bíl? Það var svo kalt. Ertu lúsku kárin? Ég er að skilinlegt, nei. Já, ég sko slæta þessar hinn ég fer á Kárhöllin ég hef farið á Kárhöllin bara því að sko þú veist að geggjaði við Vesturbæin eins og þessi hverfi, sko Vesturbæin er alltaf svolítið sérst hverfi þú veist þegar Kára spil þú veist þegar það er eitthvað í gangi á þeim þá heyrir orkun og sér fólk eitthvað við streyma þetta þannig að ég var alveg labba á Kárhöllin að fara á leik skilur en þú veist, Kára er aldrei upp á sleðinu sko. En þú veist, ég held með þeim Þú veist, ég spilaði valið F og... Er þetta leikum úr tvö? Nei... Jú, ég ætla ekki, tvö, kannski þrjú, ég veit það ekki. Já. Ég veit það ekki. Blikst nr. 2? Nei, aldrei. Nei. Aldrei það var að gerast. Ok. Hvert er uppáhalds hobby utan golf, sem sagt golfs, skákarinnar... Nei, og... ég er skákinni hann. Nei, ég ætla alltaf að taka nútur í síðan, ég ætla að leið mér að njóta vafans. Og síðan... Körfubolt. Körfa, ég elska körfubolta. Já. Mér finnst körfa alveg sturlu íþrótt. Horfir NBA? Já. Já. Ég er reynt að vera lélegur núna, reyntar svona, þú veist, eftir að mest leikirnir fóru, þú veist, hurfu. En hérna mjög elska, þú veist, elska NBA, ég elska NFL. Þú veist, mest NFL sturla sko. Skemmtilegt maður. Alveg ég, hérna. Elska. Sérstaklega play-offs, þá finnur að það er eitthvað undir, sko. Þú veist, þú vilt hafa eitthvað undir, sko. Og hérna, mér veist, NBA bara geggja. Já, ok. Sko, við erum, já, þetta er eindar ekki jafn langur þáttur í held. Við erum bara rétt að skrifa yfir einna hálfan, þannig að... Já, já, ok. Ég skýtir hvernig að vera bara svona árið 50. Þetta er bara svo íslensk bíómynd. Já, já. Vatna bara nektar að það er að... Það kemur í lokið. Lendir Logi Bergmann einhvern veginn þessu? Nei, það er hárið þér. Það lendir aldrei þessu. Það var mjög spurningu þér. Ég kannar meta þetta. Þetta er í alveg bara rísa frasa. Já, já. En skemmtilegasta, hvað er skemmtilegasta við að stærri fjölmiðlum? Skemmtilegasta er sko að búa eitthvað til og hérna og þú veist, ég segi alltaf sko að þú ert í fjölmiðlum til að skapa þá er þetta ókesslega gaman já. Og hérna þú veist alltaf, þú veist, mér einhverjum kynst alveg ótrúlega mörgum bara í þessu starfi mm. Og þetta er sjúklega gaman sko. Þetta er hérna
það er bara, þú veist, það er gaman að vera alltaf að hitta nýtt fólk, þú veist aldrei hvað dagurinn, þú veist, hvert þú ferð og þessi, menna, þér, þú veist alveg hvernig dagurinn er þér. Því miður, þá veit ég bara nákvæmlega hvað það er. Nákvæmlega hvað það er, já. En þú veist ekki hvernig þriðjudagskvöldi fara? Nei, nei, það er nefnilega... Dagurinn í vinnunni, hann er bara eins og hann er alltaf eins. Sama er mér, þa eitthvað. En segjum að við séum með bólgrán og link sem er að horfa sem að er einmitt búin að leiða þetta spurningan en ég getur betur og það hann vill vita hún langar að gera sig fram og út frá já, hann langar að gera sig fram og út frá fjölmiðlaferlinu sínum. Eftir með eitthvað tipsur á? Bara, þú veist Það ætti að vera réttu maður réttu stað, þú veist, auðvitað Og sko það þannig, núna alltaf sé sko, þetta svo miklu opnar núna Sko í galda að voru það bara þannig að voru dagblöð, að voru sjómapáður út og nú allt neti besti Þannig að sko, þú veist, skrefin eru, þú veist, tækifærin eru fleiri sko Þannig að maður geta búið til sín eigin margir hafa sko bara byrja með vefi og verið svo keiftir yfir einhverstaðar eða þú hefur fréttana og duglegur, þá mun eitthvað gerast og hefur raunvægt passan fyrir þessu Þannig að bara byrja eitthvað staðar sko Já Ég er að byrja með podcast eða bara Já, bara eitthvað skák podcast eða Það er skák Það er ekki pláss fyrir tvö skák podcast Jó, að minnst eitthvað stið Já Sko, þá næst eina spurning kláttarins Hún syngjaði tralla Þessi erfið, tralla, þrættur að það sungi fyrir 15.000 manns Já, sko, einmitt Það mjög fyndið, hérna, ég segur eins og Já Siggi Gunnars sem sko Þið eru hann góðu félagar Það er drengur er yndislegur Hann algjörlega meiri á trendak En þetta engin, ok, nú þetta bara ég tala alltaf tandurinn yfirku En þetta engin leikþáttur, þið eru góðvinir Nei, við erum bara ógæslega góðvinir Þetta ekki með að við erum saman út og stæði þetta verið góðvinir Nei, bara, þú veist, það mjög fyndið, sko Það munar, þú veist, ógæslega mörgum árum á okkur Við erum allt öðru í sig En, hérna, gríðalegu talandi drengur og ógæslega lærðasti útvarpsmaður landsins sko, hann með master í útvarpi hann með kenna mér svona hundur hann með master í útvarpsmennsku það er ekki margir sem er það þetta er til í alvörunni já, tók master í Sunderland og hérna við fórum saman til Tenerife í fyrra áður COVID byrjaði og ég sagði þannig að tvennt sem við erum ekki að fara að gera í þessari ferð við erum ekki að fara á eitthvað nærið tíslingabar við erum ekki að fara nýtt fucking karaoke Ok, gerðu bæði Sorry, Alex Og svo endi við í karaoke Og ég hafði aldrei sungið í karaoke áður Nei, ég bara, ég satt hún að syngja það að bytta á smass Ég hafði sungið með Iron Maiden, Sálinni, Skítamóral Hulta á einhverjum hljósetum Hérna, Botleðju Þú veist, ég hafði sungið með alls konar hljóstum En hérna, ég hafði aldrei einhvern veginn sungið Þú veist þannig Þannig við fórum út karaoke Og hérna, það var geggjað Nema hvað að við erum svo á einhverjum breskum bar á Tenerife og hérna við erum að syngja og ég tók hérna opnað á Sweet Caroline sem er alltaf solid karaoke-lag salurinn tekur alltaf vel með eða hvað svona sko og þú vilt hafa það þannig já, ég var ekki við sem getur sungið og hérna svo er eitthvað stelpa ég bara hugsa því að syngja þetta sorry já, stelpa fyrir framan svona bara eitthvað að taka myndir eitthvað ég var ekkert að spá í það Svo sem þetta komum við upp á hótel við Siggi og fínust leftir aðeins búin að smakka og hann segir Herðu, ná stelpan, hún ætlaði að setja á Facebook og ég bara, nei Þannig ég vaktaði Facebook stað, hérna síðan ég var svo stað bara í þrjá daga sko. Og því ég var svo hrættur að ég kemur Hérðu, ég myndi að reyna að selja staðin út frá Já, bara, nei, þú veist, bara þeir við ákveðið að setja þetta inn og hérna, sem þeir gerðu ekki að því ég held ég sé ek En þú ert samt greinilega búin að skapa þér nafn sem söngveri Ég verð að spura, hvernig kemur það til að skítamóla all sála sjónsmíðins bóttlega allar sem hljóðist fá þér eitthvað svið Þú veist, þú ert bara eitthvað einn þú ert baksvis og eitthvað bara til að og svo bara Við getum að ert bara að bíða Svo bara að þínu hendur Ó, já, ég veist þetta Ég hef aldrei bætt neinlega ég hef aldrei hjálpa neitt til En þú veist, ég manna að við Svandurum sungið með skíma og sólinn til dæmis bara við góð tilefni og hérna og einhvern fleirum sko ég bara þú veist Myndirðu vilja hafa Sögnar Magna einsinni, hérna Rostar sem var nóða Sögn Creep
Magna sem hún á sem krýp með Magna. Þú syngar ekki krýp með Magna. Það var mjög gaman. Það var ógæðlega. Það var ógæðlega að taka falda mynda þegar þetta er lengi. Það var mjög fyndi. Og það var alveg óvært. Ég veit ekki hérna. Ok, ef þú þykir að velja núna, heyrðu, Logi, við erum með eina myndanstöka fyrir að taka upp á Iron Maiden tónleikunum. Já. Myndir vilja maður birt? Já. Já. Af því þetta var svona, þú veist, fegurinn í sér er svo mikil, sko, þú veist, ég er hérna, þú veist, það eru 15.000 manns hérna. Bara? Allir svartklæddir. Þú veist, það eru bara leðurjakkar, það er svarti bolurinn, og það er svörtu buxurnar og það er svörtu skórnir. Ég er upp á sviði, söngvarinn er sko að klifra upp hérna, stæðun eitthvað staðar, komin upp á hana, ég stend á milli gítarleikarana, ég er svona hvítum bor og ljósum stuttbuxum. Það er svona túrist! Eins og hárið! En ég var ógæslega til í að eiga mynda þessu. Þetta er á þeim tíma sem að... Það er fólk sem var á svo tónleikum. Það tók enga myndir á tónleikum, það var bara bannað. Það því menn voru alltaf veldur að myndi selja því póster. Það er ekki ná að gera því núna. Nei. Herri, er ekki bara loka spurning kvöldsins? Jú, þá er bara komið að því. Já. Logi Bergmann. Já. Hvað er mikilvægt í lífinu? Fjölskyldan. Bara á fólkið þitt og hérna, þú veist að maður klúður ekki börnunum sínum. Nei. Það var að skili... Þú átt ekki nema 6 börn. 7. Það er ekki meira það. Já. Þannig að hérna, að maður... og 3 badamöld, þannig að maður klúður í því máli ekki, sko. Þannig að það er eiginlega einu ágæta sem maður hefur er að hérna, að koma upp fyrir þetta. Lífi gengur út og það er bara að, hérna, fæðast, eldast, eignast börn á að gera. Það maður er heppin, þá getur maður líka aftur á að gera badamöldana. Það er bara henni. Herru, virkilega flott. Herru, bara geggja að búa til eitthvað, mjög skemmtileg. Takk fyrir okkur. Takk fyrir okkur. Takk, Payday, Dómurús, AHA, Kemi, Hreyfill, Dómus Nóa. Sjáumstu aftur að vikur liðinni og sjálfsögðu öllum sem hlustuðu. Takk fyrir okkur.